Tanyoe soe nyang akan teupiléh sebagai peumimpin, baik presiden dan anggota-anggota dewan. Ureuëng nyan mandum nyang geupeugah, teuma ilôn lôn peugah cit nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk lom di ateueh nyan, nyang seuring tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Alheuh nyan dudoe nibak nyan lheueh neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat bermacam-macam nikmat, di antaranya nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan untuk tahadir bak teumpat nyoe sama-sama dalam rangka mengikuti dakwah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet teuiring saleuem, mudah-mudahan saban sabe hana pri-pri Allah neupeulée dan neupeutroh keupada junjungan alam, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam-imam dusun dan imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek dan Ramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe dan Pak Geuchik gampông-gampông nyang laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe beserta seluruh staf-stafnya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda nyang na lam gampông Ceue, lam gampông Ceue nyoe beserta lam Ceue beserta seluruh jajarannya, panitia dakwah dan seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh caleg-caleg, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi inan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, mulai phon bunoe lôn tuan deungoe, Teungku, Kapolsek, Bapak Camat, sanyoe na geusampaikan masalah mengenai dengan tanggai 17 nyang teungoh tapreh-preh lé geutanyoe, soe nyang akan tapiléh sebagai peumimpin, baik presiden dan anggota-anggota dewan. Ureuëng nyan mandum nyang geupeugah, teuma ilôn lôn peugah cit bacut. Ya, meunyoe lôn, ilôn tuan-tuan peugah meunoe, meusin tanyong bak lôn, soe tapiléh Teungku keu tapiléh, ilôn pih hana tusoe cit. Soe nyang harus tapiléh bak daerah droeneuh, neupiléh droeneuh, daerah lôn, neupiléh lôn teuh. Teuma meunoe bacut meunyoe jeuet peugah. Ya, nyoe kon politik bèk salah. Meunyoe jeuet peugah BO, geutanyoe Aceh mulai jameun talo geutanyoe Aceh ngon péng. Sampoe uroe nyoe Aceh han item gét-gét, han item paih-paih cit ngon awak péng. Jadi tanyoe nyoe ka peungalaman-peungalaman nyan. Sehingga uroe nyoe ureuëng ipeugah cinta keu ulama. Keu ulama cinta, tapi meunyoe ijok péng ulama itinggai. Nyan ban akai awak Aceh. Geutanyoe peungalaman awai, watée piléh gubernur, watée geupiléh gubernur uroe nyan di antara calon gubernur na Abi Lam Pisang. Tapi dudoe han ipiléh Abi Lam Pisang. Ulama cinta, tapi keu ulama han itueng. Mandum peugah han paih Abi Lam Pisang keunan. Ho cit geujak Abi Lam Pisang, lam pisang geutamong. Jadi ulama yue ceuroh-ceuroh keurepet keudroe. Han itueng. Indonesia han item maju, ulama han tatueng. Ulama sayang bak babah, tapi hana sayang bak até. Zainuddin MZ. Zainuddin MZ kiai seujuta umat. Yoh gohlom na Abdus Somad cukup hayeue Zainuddin MZ. Tapi di saat Zainuddin MZ mencalonkan diri sebagai presiden, hai tueng Zainuddin MZ. Sebab ureueng carông, ureueng malem hai tueng. Ternyata di Jakarta pun Zainuddin MZ ulama hai tueng. Di Aceh Abi Lam Pisang hai tueng. Di Bireuen Tusop ulama muda. Ulama hayeue that Tusop uroe nyoe. Ubena ulama-ulama laén geuakui Tusop sebagai ulama. Tapi di saat Tusop mencalonkan diri sebagai Bupati Bireuen, watée peugah bak babah mandum Tusop, Tusop. Ternyata ngon péng 100 ribée Tusop payah duek dayah lom. Hana akai ureueng Aceh. Asai jok péng Teungku hana ituri ulama-ulama. Tinggai ulama-ulama. Nyoe malam nyoe dakwah Teungku Abdul Wahid. Meunyoe na ureueng bagi péng di luwa, tinggai sidroe keu Meulayu. Ya, ni. Meunyoe meunan, ureueng Aceh talo ngon péng. Meulai Belanda kan jameun ka jipelajari lé Belanda, ureueng Aceh talo ngon péng. Nyoe bék sampoe ukeue nyoe anco lom gara-gara péng. Gara-gara ijok amplop saboh yum nyan na péng 50 ribée, gara-gara 50 ribée, 5 thon ka theun teuntara. Gara-gara 100 ribée, 5 thon jra teuh. Bék lé gara-gara nyan. Soe cit tapiléh, tapiléh nyang na agama, nyang tem seumike keu agama. Ilôn sigoe Pak Camat keu caleg, Pak Camat nyoe piléh. Lôn kalon Pak Camat nyoe, pat-pat nyang na lôn dakwah sabe hadir. Jadi na camat lagée nyan. Di camat laén watée jiundang meunyoe bak dakwah alasan, "Berhalangan, hanjeuet lôn jak, na nyoe, na jih," asai na péng, na halangan. Sabab geutanyoe cit gara-gara péng talo, cit anco putôh syedara gara-gara péng, mupoh-poh ureueng membunuh gadôh nyawöng gara-gara péng, aneuk ipoh ma gara-gara péng, aneuk ipoh yah gara-gara péng, peurumoh ipoh lakoe gara-gara péng. Aci neukalon lôn peugah saboh seujarah dang-dang lôn peugah keu Isra Mi'raj. Cerita di masa Nabi Musa jameun. Na lôn peugah ka cerita nyan? Nyan lôn peugah tanyoe bro-bro. Di masa Nabi Musa, na sidroe aneuk miet muda, aneuk miet muda Teungku ibeudôh ijak bak Nabi Musa. Watée ijak bak Nabi Musa, ikheun lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat, neutem meungon ngon lôn." Ipakat meungon ngon Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "I kah ka tem meungon ngon lôn?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn jak keunoe cit lôn pakat meungon ngon droen." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka tem meungon ngon lôn sigoe, 100 goe lôn tem meungon ngon kah. Tapi deungon syarat." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Peue syarat?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka meungon ngon lôn, ho nyang kujak lôn kajak kah." Itanyong meunyoe ka tameungon ka cinta tu kan? Meunyoe cinta, ikheun lé ureueng Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana pun aku ikut denganmu." Keunan ikheun nyoe. Ha, meunyoe ka cinta, ho nyang ijak, tajak. Bék cinta jarak jauh. Aku cinta padamu, aku sayang, saboh di Jakarta, tanyoe inoe lam cue. Aku cinta, cinta pungo. Kheun Nabi Musa, "Ho nyang lôn jak, kajak." Rupanya ka keu jeuet cit Musa ikheun aneuk muda nyan geumat bak jaroe lé Nabi Musa meugeuba teuh. Beudôh beurangkat jak, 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 sehingga watée jak, jak, troh sikhan rauh, meureumpoklah ureueng meukat ruti. Ureueng meukat ruti lagée tanyoe inoe sama hani na keunan meukat ruti seulé. Bloe teuh ruti, ruti Arab rayeuk bacut. Ruti awak Arab. Hana lôn kalon ruti awak Arab, Teungku, nyan tapeuduek bak aki, Teungku, jiôt panyang. Ubé raya ruti. Ijih ruti Arab nyan teupông-teupông gandom ipeugah. Meunyoe watée su'um-su'um taboh susu, tapajoh mangat. Tapi meunyoe tapreh watée kreueh teungku, nyan hana tapajoh lé. Asai ka leupie jih ka kreueh ruti Arab. Meunyoe nyoe ubé, sapai panyang. Meunyoe tapoh aneuk miet, meunyoe kon meulinggai, bansat. Sehingga Nabi Musa geubloe lah ruti lhée boh, ruti raya-raya nyan lhée boh geubloe lé Nabi Musa. Geuba lé Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe geupasoe lam plastik. Geuba lé Nabi Musa. Watée geuba ba ngon aneuk muda nyan, troh lah bak binéh krueng. Watée troh bak binéh krueng, kheun Nabi Musa, "Tapiôh lé siat, tapiôh hék." Duek lah Nabi Musa ngon aneuk muda nyan. Kheun Nabi Musa, "Dang-dang tapiôh hék, tapajoh makanan lé beuh." Geucok ruti nyan lé Nabi Musa, geujok keu aneuk muda nyan saboh. Nabi Musa saboh. Leubeh ruti saboh. Nyang leubeh nyan geupeuduek di sampéng aneuk muda nyan. Sehingga teungoh geupajoh-pajoh nyan geukheun lé Nabi Musa, "Hai, ka duek hinoe lé siat, keuneuk jak treun bak krueng, keuneuk jak rhah muka." Beudôh Nabi Musa geutreun bak krueng, geurhah-rhah muka Nabi Musa, teungoh geurhah-rhah droe lé Nabi Musa. Rupanya beudôh Nabi Musa geuék lom keunan, meurumpok lom ngon aneuk muda nyan. Teunyata ruti nyang saboh teuk nyang leubeh nyan ka gadôh. Ka gadôh. Ruti lhée boh, Nabi Musa saboh, aneuk muda nyan saboh, na leubeh saboh. Teunyata nyang leubeh nyan pih ka gadôh. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom, hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho." "Ruti, ruti nyang di sampéng kah bunoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutuho, keupeue tanyong?" "Bit hana katuho?" "Bit." "Hana katusoe pajoh?" "Hana." "Meunyoe hana katusoe pajoh, beujak beurangkat." "Ho tajak, Musa?" Geutunyok teuk krueng lé Nabi Musa, cukôp luwah krueng. Kheun Nabi Musa, "Geutanyoe akan tabeurangkat blaté krueng." Teunyata bot pih hana, jalo pih tan, rakét pih han. Kheun Nabi Musa, "Kareuna hana jalo, hana rakét dan hana bot, meunyoe meunan pét mata." Geuyue pét mata lé Nabi Musa, geumat bak jaroe lé Nabi Musa. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Bék bleuet-bleuet mata beuh, beuh." Ha, gét. Mat bak jaroe ba lah. Geuba lé Nabi Musa meulewati air, di ateueh ié jak lé Nabi Musa, akhirnya lewat krueng. Watée ka lewat krueng, geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Buka mata." Watée buka mata, ikalon lah u likot, krueng cukôp luwah lewat ateueh ié jak. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, luar biasa Allah Taala. Allah Maha segala-galanya. Tanyoe ateueh ié jeuet tajak. Memang Allah sangat luar biasa." Rupanya, geukheun lé Nabi Musa, "Ikah ka patéh Allah hebat?" "Patéh." "Ka patéh Allah nyan kuasa?" "Kupatéh." "Meunyoe ka patéh Allah nyan kuasa, Allah itu hebat, na saboh peurtanyaan," kheun Nabi Musa, "ci ka jaweueb." "Peue ata peurtanyaan, Musa?" "Ruti nyang saboh teuk soe pajoh seubeunarnya?" Nyoe monitor nyoe udeb nyoe. Bi beudôh su bacut jeuet atau nyan tak gesek keunoe. Biuk. Satu. Oh, nyoe, nyoe su. Oh, bi beudôh bacut jeuet si. Atau nyan biuk, ya, ka. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ruti bunoe saboh teuk soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe." Aci ka ingat-ingat lé, adak kuingat, hana kutusoe. "Bit hana katusoe?" "Bit." Nyang aneh aneuk muda nyan Allah ipatéh, dumpeue ipatéh, tapi hana meungaku neukalon. Sehingga ka kheun Nabi Musa, "Meunyoe hana cit hana meukadusoe, beujak tabeurangkat." Beurangkatlah Nabi Musa. Watée beurangkat Nabi Musa trok lah bak binéh uteuen rimba. Rupanya na kijang saboh. Na turi kijang. Lagée rusa, kon kijang Innova beutôi. Watée lewat kijang, geuhôi lé Nabi Musa kijang nyan. "Kijang, keunoe jak." Rupanya kijang nyan iplueng ukeue Nabi Musa. Di saat watée iplueng ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa, geusie kijang nyan. Óh lheueh geusie geucaéng, Alheuh nyan geucok kulét-kulét geutumpôk, geupeudeb apui lé Nabi Musa geupanggang. Óh lheueh panggang pajoh lah kijang nyan ngon aneuk muda nyan. Watée ka lheueh pajoh geucok tuleueng-tuleueng geutumpôk lom nyan. Óh lheueh geutumpôk mandum watée ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Musa, "Wahai kijang, dengan izin Allah hidup kembali." Udeb lom, brok udeb lom. Rupanya kijang nyan udeb lom, ibeudôh kijang iplueng lom lam uteuen. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, Allah sangat luar biasa. Allah mampu menghidupkan dan Allah mampu mematikan. Ata nyang maté geupeuudeb keulayi lé Allah. Memang Allah sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh kah Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Ka patéh kah Allah itu maha segala-galanya?" "Kupatéh." Saboh peurtanyaan keu Nabi Musa, "Peue ata, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." Cit ka ingat-ingat lé, adak kuingat pih hana kutusoe. Bit hana kutusoe, bit. Meunyoe bit hana katusoe, jak tajak lom. Ho tajak, jak ju lom. Beurangkat lom. Rupanya watée beurangkat-beurangkat nyan, akhirnya troh lah bak binéh bukét. Watée troh bak binéh bukét, geubeudôh Nabi Musa geucok tanoh geupeubulat. Geubalot-balot tanoh, geubuliet-buliet basa Aceh. Geupeubulat lagée bola ubé boh u raya, atawa ubé bola sipak raya. Watée ka geupeubulat meunan, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah jeuet keu méuh." Teunyata blum jeuet keu méuh, Teungku. Ubé bola jeuet méuh, jeuet keu méuh tanoh nyan. Watée jeuet keu méuh, méuh murni, geucok batée lé Nabi Musa, geupéh ateueh méuh nyan. Pam geupéh. Watée geupéh rupanya beukah lhée boh bagi beukah, timang lhée boh bagi beukah. Kheun Nabi Musa, "Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi," kheun Nabi Musa. "Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi, seudangkan méuh beukah lhée boh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, nyang ka meubalek tanyong, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Itunyok jaroe lé aneuk muda nyan, "Musa, kée pajoh." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Aci ka ingat-ingat lé, hana payah ingat lé, cukôp göt ingat, kucit kée pajoh." "Lôn pajoh, Musa." Teunyata bak hareuta meungaku neugala. Geukheun lé Nabi Musa, "Bit kah pajoh?" "Bit." "Beutôi kah pajoh?" "Beutôi." "Ah, meunyoe beutôi kah pajoh," kheun Nabi Musa, "nyoe cok keu kah dua boh bagi, ata-ata lôn kujok keu kah. Tapi deungon syarat." "Peue syarat?" "Tanyoe hana ngon lé dua teujeuet." Itu lé aneuk muda nyan, "Jeuet." Ternyata harta memutuskan persahabatan. Ya, putôh syedara ngon wab harta. Aci neukalon uroe nyoe. Uroe jéh ureuëng-ureuëng nyang plueng lam uteuen jameun nyang ilét-lét lé polisi, lé Kapolsek. Nyang geulét-lét lé Pak Koramil jameun. Peureute lam uteuen plueng. Watée lam uteuen beusatu awaknyan. Cukôp ngon uroe jéh lam uteuen. Uroe nyoe damé, tham damé. Saboh duek lam Innova, saboh lam Avanza, saboh lam Fortuner, dum lam uteuen uroe nyoe hana meuturi lé. Nyang ka iduek lam gampông hana meuturi lé. Teunyata harta peuputôh syedara ka saboh. Hana peue beutôi-beutôi, cit ata beutôi ubah. Ka saboh. Teunyata kheun Nabi Musa, "Ata-ata lôn cok keu kah, tapi tanyoe hana ngon lé." Jeuet, beudôh Nabi Musa beurangkat. Tinggai-lah aneuk muda nyan sidroe, cok méuh lupu bie raya. Meuiba ateueh méuh. Rupanya watée deungoe iba-ba méuh, meulikot Nabi Musa. Sekitar nyoe basa nyoe ka sikhan uroe, meutrok teuk peurampok, lhée droe peurampok. Watée ikalon lé peurampok méuh cukôp raya iba lé aneuk muda nyan. Reuncana peurampok lhée nyoe teungku ineuk poh aneuk muda nyan, ineuk poh maté. Watée disaát ineuk poh maté teungoh irampok, ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok, "Wahai peurampok, lôn bék kapoh maté. Méuh nyoe tabagi mantong, beu-beu sapo teuh peuet, tabagi peuet. Keupeue kajak poh lôn, urusan sapeue, peue urusan mangat poh lôn?" Teunyata peurampok nyan setuju. Nyan, peurampok jeuet musyawarah jameun. Nyang keujeuet lahé peurampok-peurampok tukang musyawarah tu. Dum na le péng Aceh Teungku lheueh teken MoU, kop jai péng Aceh, tanyoe masyarakat ka teumeurasa kée sampoe uroe nyoe kalau teumeurasa. Jai perampok musyawarah tu tapi keudroe-droe. Nyang sang kée treun inoe lam kantor polisi juga. Berapa banyak hari ini perampok-perampok yang mereka bermusyawarah mencuri uang rakyat. Musyawarah. Rupanya ka keujeuet, ikheun lé perampok nyang ka bereh. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, uroe ka jula. Uroe ka jula, bék tabagi meuh ilée, jak pajoh bu ilée, tapajoh bu ilée." Ijok péng meunyoe basa geutanyoe 150 ribée. Ijok bak perampok nyan, "Hai, nyoe pat péng 150 ribée, jak bloe bu si kaméng ilée." Keunan jak u keudè lateuek jak bloe. Ikheun lé perampok nyan, "Soe jak?" "Ka jak awak kah sidroe, tinggai dua inoe ka jaga lôn." Jipike lé perampok nyan, "Oh, beutôi, beutôi." Ijok lah, ijok péng bak sidroe perampok, ijak bloe bu si kaméng, karena uroe ka jula. Beudôh perampok sidroe beurangkat, tinggai dua inan perampok, aneuk muda nyan sidroe lhée. Ikheun lé aneuk muda nyoe bak perampok dua nyan, "Hai, meuh nyoe bék tabagi peuet eu. Karena cit lhée boh bagi, cit ka eu timang lhée boh bagi. Meunyoe meunan tabagi lhée jih. Meunyoe tabagi peuet, payah tapeubeukah tanyoe, tapayah tapanco, beu sapo tajok keu sijé. Ka kureueng lom nyoe." Itanyong lé perampok dua nyan, "Teuma ngon kamoe nyang jak bloe bu jih bagi?" "Meunyoe iwoe keunoe eunteuk, takeroyok lhée-lhée teuh tapoh maté." Ternyata tinggai perampok nyoe cit, nyoe jenius cit pemikiran. Meunyoe meunan tapoh maté ngon jih, ngat le lom meurumpok harta. Ka siap teungku. Ijok ju kayée dikrek-krek sapo, ipreh ureuëng puwoe bloe, puwoe bu. Ternyata ureuëng nyang jak bloe bu, sidai jak bloe bu tinggai jih. Meunyoe dum nan harta sidroe teuh cukôp kaya teuh, meunyoe tabagi peuet, bèk-bèk sapo meurumpok. Meunyoe meunan harta meuh nyan beugeulong mandum kiban cara. Meunyoe meunan cara paleng mudah, awaknyan ban lhèe kupoh maté. Cara poh maté mudah that. Ibloe ju bu, ibloe bu, ibloe racôn, ibôh lam bu. Ibloe racôn, iplè lam bu, icok bu, ipuwoe. Meunan troh keunan teungku, ibeudôh awak nyoe lhèe teungku, mipoh teuh perampok tukang bloe bu, maté ipoh. Oh, lheueh ipoh maté teungku karena bu ka ipuwoe, ipajoh bu, maté cit. Mandum maté. Sehingga Nabi Musa neugisa lom keulayi, neuhôi ubena manusia, neuhôi ureueng-ureueng mandum, neupeuleumah lé Nabi Musa. Inilah suatu contoh dunia. Ureueng jimupoh-poh karena harta, jimupake karena harta, putôh syedara karena harta, membunuh karena harta, tapi ternyata mereka ingin menikmati harta itu, tapi akhirnya mereka mati tanpa membawa harta. Harta tinggai keudroe. Maté ureueng-ureueng, harta tan meurumpok, bak mupoh-poh nyan keuh nyan ban tinggai. Tanyoe pih lagèe nyan uroe nyoe. Nyan, neukalon, meunyoe meunan gara-gara péng 50 ribèe, gara-gara péng 100 ribèe, ka meuramah 5 thôn susah. Maka hati-hati dalam pemilihan ukeue. Nyan. Teuma meunoe tanyong lé ureueng, nyan meunyoe daerah kamoe teungku, keu presiden soe tapiléh kali nyoe? Nyoe kon kampanye, Pak. Keu presiden meunyoe bak lôn soe tapiléh? Tapiléh keu nyang galom, nyang ka pane tapiléh kheun. Meunyoe ata nyang ka lheueh pun theun geukheun kon piléh. Tapiléh nyang galom, nyang keu nyang galom piléh, tapiléh juga. Nyoe hana peugah leumbôi, nyoe kupeugah leumbôi ka kira kampanye tu. Nyan, hai meunyoe lôn cit ka leumbôi sa, kan? Wahid ka leumbôi sa. Tapi kon Jokowi betul. Wahid bahasa Arab nomor satu. Ya, benar. Bukan saya suruh pilih nomor satu, maksudnya. Ya, hadirin yang berbahagia, ka, mudah-mudahan yang inti daripada permasalahan malam nyoe adalah Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan manusia. Soe mantong nyang han patéh Isra Mi'raj, artinya han patéh Al-Quran. Karena cerita Isra dan Mi'raj ada di Al-Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan soe nyang han patéh Isra Mi'raj, mereka tidak percaya Al-Quran. Mereka tidak percaya Al-Quran, otomatis kafir. Ya. Meunyoe meunan menyangkut dengan Isra Mi'raj, menyangkut dengan keimanan. Na ureueng watèe Isra Mi'raj dalam 1 menit mereka beriman. Na ureueng dalam watèe cerita Isra Mi'raj, dalam 1 menit mereka dicabut iman lé Allah. Na ureueng meunoe muphom, Teungoh bak geudang-dang geudeungoe ceurita Nabi, kafé tamong Islam. Dan nyang aneh, ureuëng Islam watée deungoe ceurita Nabi, na seubahagian ureuëng Islam watée nyan ban geudeungoe Isra Mi'raj tamong kafé keulayi. Pakon geutamong kafé? Karena mereka memainkan logika ngon ulée. Nabi berangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Palestina, dari Masjidil Haram, Mekah, ke Palestina. Sedangkan watée nyan pesawat golom na, moto golom na, Honda golom na, golom na kenderaan secanggih lawét nyoe. Watée nyan ureuëng kenderaan satu-satunya unta. Ureuëng nyang jak ngon unta dari Masjidil Haram geujak u Palestina, 3 buleuen geujak, 3 buleuen barô trok. Lagée Nabi hijrah nyoe, Nabi geubeurangkat dari Mekah u Madinah, 12 uroe peurjalanan. Ngon peue geujak? Ngon unta, 12 uroe, Mekah Madinah. Tapi uroe nyoe Teungku kon 12 uroe, 8 jeuem. Tabeudôh taék peusawat nampak darat nan. Taék peusawat darat nan 8 jeuem u Jeddah itreun peusawat. Meunyoe itreun u Madinah, u Madinah, berarti 8 jeuem dari Banda Aceh u Arab, 8 jeuem. Dari Mekah taék moto, 8 jeuem u Madinah. Watée ék moto di Madinah, Teungku, atau di Mekah, lôn kalon meunoe, Teungku. Nyang supir moto ideh, lôn kalon, bai teugon gah, ui, teugon gah. Takalon keu bak emper nyan, mantong 130, 130 sabe lôn moto. Bung, ju 130, na meudua jeuem 130 lôn moto, sab piôh ka hék, ui, irim baju, bung. Teuk ka 100, takat lé lom 130. Nyan, dan hideh di Arab, hana ragu teuh taék moto. Meusi teukeudi teungeut supir, meusi teungeut han rhot lam lueng, nyang ban hebat supir Arab, beda ngon supir Aceh. Han rhot lam lueng, pakon han rhot lam lueng nan tukan? Hana lueng di Arab. Jadi, wie uneuen bukét. Bukét, gunong, gunong. Jadi, meunyoe teungeut, angkat di gunong, pane rhot lam lueng. Nyan duek luwah jalan di Arab. Beda ngon di Aceh. Di Aceh watée teugon gah, bung, 120. Meunyoe seumpat teupet mata sikleb teungeut, siap 1 menit teupet mata supir, bung, lam lueng, ban jaga lam kubu. Nyan jaroe meuraba-raba jaroe supir. Tanyong lé malaikat, pakon meuraba-raba jaroe, rukok lôn ho. Keu malaikat, keu rukok lôn lam kubu, kutumbok, hana kupiah keu. Jadi beda. Jadi di Arab jalan lagak that, tanyong Aceh, wah, ditarik kameng itu. Suap, awak meukat bakso. Awak meukat balon. Leumo, jalan ruhu meunyoe tutu, ya kan? Ha, titi nyoe Aceh, jungka-jungka titi, nyoe that ka peugrok, tu, lewat titi nyan, langsung bak titi Siratal Mustaqim lebih. Bukai lé peubuet ka keunan. Jadi beda. Jadi Nabi jameun 12 uroe peurjalanan Mekah Madinah, sedangkan uroe nyoe 8 jeuem. Ureuëng beurangkat dari Mekah menuju ke Palestina 6 buleuen ngon unta, ngon unta 6 buleuen. Nabi simalam, hai patéh lé ureuëng. Maka ureuëng-ureuëng nyang han patéh nyan keuh nyang ka pernah Islam, mereka berbalik kafir, tamong kafir lagi. Nyan, maka peristiwa iman menyangkut dengan iman, na ureuëng dalam 1 menit geupeuiman lé Allah. Tapi nyang paleng ngeuri dalam udeb geutanyoe, na ureuëng 1 menit geucabot iman lé Allah. Aci neueu lôn peugah dalam 1 menit nyoe. Sidroe ureuëng inong, ureuëng inong kafé. Ureuëng inong kafé tinggai lam bumoe kafé. Artinya tinggai meusti di Amerika tinggai. Bak Donald Trump jih keunan. Di watée takheun keu Donald Trump nyan sunat beuapi. Sidroe ureuëng inong kafé, tinggai lam bumoe kafé, lahé bak kafé, ma jih kafé, yah jih kafé, meukawen ngon kafé, dudoe mumé, na aneuk, watée lahé aneuk, peue aneuk neukheun, kafé cit, ya kan? Kafé, meusambong kafé. Rupanya aneuk kafé nyan rayeuk, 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 rayeuk. Watée rayeuk aneuk kafé nyan, Na umu sekitar 80 thon dudoe watée ka rayeuk. 80 thon. 80 thon udeb dalam keuadaan kafé. Tapi dikala watée maté, iteumeung kheun sikrek, "La ilaha illallah." Apa janji Nabi? "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhir daripada kalamnya, akhir daripada tutoenya, meunyoe basa Aceh, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru, cukup bahagia udeb. Udeb kafé, tinggai lahé lam pruet kafé, lam bumoe kafé, watée maté meuteumeung kheun la ilaha illallah, tamong syurga selama-lamanya tidak akan keluar lagi. Masya Allah, luar biasa udeb. Nyang abéh yo geutanyoe Teungku, nyang keu model-model geutanyoe. Nyoe model geutanyoe cukup yo, nyoe udeb tanyoe nyoe sayembara. Itanyoe boh musabah na putôh kam 17 boh. Tika seumayang na abéh kam 50 ôn. Meulasah ka lhée goe gantoe. Geuchik kam ninggai lapan droe lam gampông. Kui mum kam tuka nam droe. Camat-camat ka abéh meutuka tanyoe, Islam sabe-sabe, sabe-sabe Islam, bak meuratéb hana pré-pré. Watée maté nyang cukup yo, meunan keuneuk maté, ka teutiek lam rumoh, geubeudôh Teungku Imum jak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Ah. Geukheun Teungku Imum peue, ah, ma tu, ah. La ilaha illallah. Teuhah babah, iteubiet su ata kafé kheun. Haleluya, plak maté. Cukup ngeri tu deh. Cukup yo teuh rumoh di sampéng pesantren. Watée maté, haleluya, ata kafé kheun maté kafé, naudzubillah, abadan abadi finnar, tidak akan keluar lagi di neraka, naudzubillah, paki mieu. Man peujeuet meunan Teungku, penyebabnya kreueh lidah watée maté. Hanjeuet tameuucab, pakon kreueh lidah, banyak penyebab yang bisa lidah itu keras. Nyang peurtama, jeuet keu kreueh lidah desya ngon ma ngon yah geuh. Desya dengan orang tuanya. Inilah yang pernah dialami oleh Alakamah, seorang pemuda tampan jameun. Na pernah tadeungoe-deungoe cerita Alakamah. Bak watée keuneuk maté Alakamah, datang Rasulullah, geupeuucab lé Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ternyata Alakamah hanjeuet geukheun, teuhah babah, hanjeuet geukheun. Geuulang-ulang lé Nabi hanjeuet, sehingga Alakamah bertanya, Rasulullah bertanya kepada istri Alakamah, "Wahai istri Alakamah, apa penyebab dosa Alakamah? Apakah Alakamah tidak pernah sholat?" Geujaweueb lé istri Alakamah, lé peurumoh Alakamah, "Ya Rasulullah, Alakamah jangankan perintah salat fardu, salat sunat pun tak pernah dia tinggalkan." Apa Alakamah nyoe hantom pernah boh jakeuet? Alakamah paling rajin boh jakeuet. Alakamah apa tidak pernah berpuasa? Jangankan puasa fardu, puasa sunat pun tidak pernah ditinggalkan Alakamah. Rupanya periksa demi periksa, sampai geutanyong lé Rasulullah bak peurumoh Alakamah. Alakamah masih punya orang tuanya? Geujaweueb lé peurumoh Alakamah, masih ada tertinggal ibunya. Beudôh jak eu mak Alakamah. Watée eu mak Alakamah, geutanyong bak mak Alakamah, "Apa kesalahan Alakamah terhadapmu?" Geujaweueb lé mak, "Hai patéh haba lôn basa nyoe." Meunyoe meunan geukheun lé Rasulullah bak mak Alakamah, "Wahai ibu Alakamah, tolong maafkan Alakamah, karena Alakamah tidak bisa mengucap dua kalimat syahadat." Meunyoe basa geutanyoe geukheun lé mak, "Hana kupeumah, beurangkajan hana kupeumah." That sakét até. Sehingga Rasulullah neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, beudôh peusapat kayée, ngat tatumpok, ngat tateut Alakamah di dunia." Sehingga para sahabat mengumpulkan kayu, dihidupkan api oleh Rasulullah, geupeudeh apui, geubeudôh geucok Alakamah geuneuk tiek lam apui. Di saat watée Alakamah geuneuk tiek lam apui, nyan keuh bak watée nyan mak Alakamah geugrob-grob basa geutanyoe. Geukheun, "Ya Rasulullah, jangan kau bakar anakku, ya Rasulullah. Walaupun bagaimana, dia adalah darah dagingku, ya Rasulullah. Jameun kuplah dada nyoe, ya Rasulullah, kuplah pruet nyoe basa geutanyoe. Kulahirkan dia, tapi hari ini kau ingin membakar dia di depan mataku. Aku tak sanggup melihatnya, ya Rasulullah." Geukheun lé Rasulullah, "Kalau begitu, kalau kau tak sanggup melihatnya, maafkan Alakamah, peumeu'ah Alakamah." Geujaweueb lé mak Alakamah, "Ka kupeumeu'ah lé aneuk nyan." Barulah Alqamah dapat mengucap la ilaha illallah. Ternyata penyebab kerasnya lidah dosa terhadap dua ibu bapa. Nyang na ma ngon yah malam nyoe ka jilakée meu'ah nyang ka dosa ngon ma ngon yah. Bék sampai maté neukreueh lidah. Itu penyebab pertama. Dan ada penyebab lain, bahkan penyebab kreueh lidah gara-gara pajoh ata hareuem. Awak-awak pajoh hareuem maté teungku kreueh lidah. Jameun Karun maté, hanjeuet meuucab Karun, hék geupeuucab lé Nabi Musa, hanjeuet meuucab, kreueh lidah. Namrud kreueh lidah, macam-macam dum, ureuëng-ureuëng awai le that kreueh lidah gara-gara makanan-makanan haram. Maka dalam Al-Quran Allah geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus salihah." Wahai orang yang beriman, makan olehmu, kulu, makan dulu. Awai geuyue pajoh Tuhan. Kulu minat thayyibat, makan yang bagus. Wa'malus salihah, dan beramal, lheueh pajoh beugöt baru amal saleh. Itanyoe beubalek uroe nyoe. Amal-amal saleh, pajoh peue nyang meurumpok, ju nyang salah pih pajoh. Pruet ubé-ubé raya. Itém lé gob, ho pak, mau pigi umrah. Teukalon pruet lagée tong jakeuet pruet. Umrah. Meunyoe takhok dua mata péng rakyat mandum dah. Kita péh-péh péng desa dalam. Nyoe kamoe nyang agak-agak teungku imum lakée meu'ah nyoe ci breueh fitrah dalam. Beu raya pruet, jak umrah péng-péng gob tu. Ya, meunan. Oh, na ureuëng kheun ubé meunan teungku. Adak teungku-teungku pih raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum pemerintah nyang raya pruet péng korupsi dalam. Nyoe kamoe teungku-teungku raya pruet ngon khanduri. Di melampaui raya pruet. Nah. Bukai deh. Meunyoe meunan pajoh ata hareuem kreueh lidah. Na lom penyebab pakon kreueh lidah. Mupat. Mupat, nyang mupat uroe jih jameun di lam cie nyoe ureuëng mupat hana ramé-ramé, mupat paléng dua atau lhée sagai. Ureuëng inong teungoh mita gutée nyang kheun, "Yue pak geuchik tanyoe kok parah ka pajoh péng desa." Tamah keudroe ti aku, kok geuchik awai nyang ka meulinggai, ka meulinggai baru kau. Meunyoe dua ka keu dua, meunyoe na sidroe teuk tukang, ka keu lhée, lhée sagai mupat. Jadi mupat jameun hana that ramé. Mupat lawét nyoe, mupat nasional. Nan doa mupat nasional. Mupat bak Facebook, BO-BO peugah bak Facebook. Kheun keu ulama bak Facebook, kheun keu geuchik, kheun keu pemerintah, mupat keu ureuëng tuléh bak Facebook. Isuka lé ureuëng, na ureuëng suka meu-5000 droe paki, kan mandum teumupat. Nyan meunyoe teukeudi maté teuh bak soe talakée meu'ah. Nyang upat-upat keu lôn bak Facebook, maté mama ku han kupeumeu'ah lôn. Hai daleh ma pih ka maté mak lôn. Ya kan? Watée takheun mak teuh ka maté, na bahasa ureuëng teungku hana adab, geukheun ka maté mak. Hai, ureuëng syiek tanyoe kon masalah takheun beuwafat. Telah meninggal. Kon nyan nyang penting. Kon nyan kan masalah perkataan maté, wafeuet, meninggal. Bukan itu yang diperlukan oleh orang tua kita. Apa sih? Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nyan nyang penting. Keupeue dak kata, "Ibu saya telah wafat." Meusti kau tanam doa, dah lepu jak lé. Ka. Meunyoe meunan cit neukalon, mupat keu ulama-ulama, kheun keu ulama-ulama. Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulul jannah majanan." Ada manusia yang dicampakkan ke syurga, kata Rasul, begitu saja oleh Allah. Artinya, geucok geupeulop lam syurga tanpa pemeriksaan, hana geuhisab. Qalu, berkata para sahabat, "Man hum ya Rasul? Siapa mereka itu ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Mereka yang punya di hatinya cinta kepada ulama walau sebiji sawi. Ubé ôk na cinta keu ulama, ada sayang kepada ulama, mereka dimasukkan ke syurga Allah tanpa diperiksa. Sebahagiannya, kata Rasul, "Inna unasan yadkhulun nar majanan." Ada manusia yang dicampakkan ke neraka tanpa diperiksa. Hana geupeuriksa, geumat wie blum lam nuraka, hana peuriksa. Qalu, berkata para sahabat, "Man hum ya Rasul?" Siapa mereka ya Rasul? "Man abghadal ulama misqala zarrah." Mereka yang benci kepada ulama walau sebiji sawi, halôh that. Na benci keu ulama lam até, geuseumpom lam nuraka Tuhan hana geupeuriksa-peuriksa. Nyoe nyang cukup ya. Maka uroe nyoe ramé that upat-upat ulama tu. Na saboh bak Facebook, aneuk Aceh, nyan duek beuhe aneuk Aceh, ci neukalon. Maka beutôi lagèe Tumin peugah blang-blang di. Tu pernah geupeugah, neupreh ukeue, nyang poh ulama, nyang benci keu ulama, nyang poh ulama adalah ureueng Aceh. Nyoe ka trok teungku, nyoe uroe nyoe ka benci. Sidroe ureueng bak Facebook, aneuk miet muda daerah blah Radeh Seulawah. Awak Pidie, lakèe meu'ah kon mandum ureueng Pidie bèk salah. Nanti lah awak Pidie, poh kèe lam kawan. Oknum. Ya kan, nyang takheun oknum kan pribadi kan. Ureueng Pidie nyang na di Pidie. Ha, aneuk muda nyan di Pidie tinggai. Tapi aneuk muda nyan tinggai di Kanada. Ha, bak Facebook peu, Abu Syik ureueng Gasien? Abu Syik jih ureueng Gasien. Cit ureueng Gasien lagèe nyan akai. Nyan jinoe uroe nyoe jiupat ulama, macam jikheun keu ulama. Baroesa jiundang ulama keudeh, macam jikheun keu ulama lé jih. Nyan kalau ureueng Aceh duek nan beuhe ka i Kanada tinggai. Meunyoe keunoe u Aceh nunggu sang, insya Allah ya bayan. Dua malam jumpa mantong ngon Aceh, insya Allah langkung arah kudo bèk ada preman. Nyan hana meuteumé jak u kantô Kapolsek. Nyan ban kalon benci keu ulama. Nyang abéh ia geutanyoe watèe maté kreueh lidah. Dan na penyebab-penyebab nyang laén nyang hana mungken tapeugah malam nyoe mandum. Meunyoe meunan ci neukalon, nyoe na ureueng nyang dalam 1 menit geucabot iman lé Allah. Geucabot iman. Tapi na ureueng dalam 1 menit geupeuiman lé Allah di masa watèe teujadi Isra Mi'raj. Sidroe ureueng geupeugah dalam geuceurita dalam kitab Manaqib. Na lôn peugah ka ceurita? Sidroe ureueng lam kitab Manaqib geuceurita lam kitab nyan meunoe. Watèe geudék bak Nabi, Nabi teungoh ceurita Isra Mi'raj lagèe nyoe. Meusti Nabi teungoh ceurita, rupanya na kafé nyan lam kawan, ureueng kafé. Watèe iduek ureueng kafé nyan iduek ideungoe Nabi ceurita. Watèe geuceurita lé Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, watèe ceurita ék u langèt, rupanya aneuk muda nyan juga menggunakan logika ngon ulèe hai patéh kakon nyan. Nyoe basa nyoe peue peugah Muhammad, kakon. Ibeudôh ureueng kafé nyan jak woe ju. Teungoh ideungoe ceurita Nabi jak woe. Tapi hana ipakat gob di kafé nyan, hana ipakat ngon i, iwoe keudroe mantong. Nyan i kafé nyan, keu lagèe akai nyoe. Geutanyoe asai ka hana paih dakwah, cukéh ngon nyang dakwah. Geutanyoe ka hana paih meunurot lé droe teuh beubèk paih gob-gob. Ha, beuyak dakwah. Dewan teuh ka u rumoh piôh bak keudè nonton bola, tapi poh 3 malam jeuet deungoe dakwah bèk nyoe. Rupanya di kafé nyan teungku hana pakat-pakat ngon. Watèe deungoe Nabi hana paih ceurita, meunurot ulèe jih hana paih. Ibeudôh jak woe ju. Rupanya teungoh iwoe-woe nyan, meuheuet lam até jih hawa that basa nyoe. Hawa that-that keuneuk pajoh sie cicém. Cukôp hawa keuneuk pajoh sie cicém. Ibeudôh iwoe ju, teungoh iwoe-woe nyan na ureueng meukat cicém rupanya. Na ureueng meukat cicém. Ibloe ju cicém saboh, cicém raya, meunyoe basa nyoe peue cicém ikeu ya, ara. Lagèe cicém lagèe iték ya. Ibloe ju ara nyan teungku ipuwoe ju rumoh, ikheun bak peurumoh, "Hai, kapéh asam ka tagun sie cicém, beuh cukôp hawa nyoe, meuheuet that-that ka keuneuk pajoh nyoe. Karô ié babah tadi bagah beuh." Beudôh peurumoh jak cok asam teungku jak péh asam. Teungoh péh-péh asam icok sikin brah isi cicém bum iték. Rupanya cicém geureupuk-geureupuk inan. Meuseuuem teuk, seuuem badan. Watèe seuuem badan ibeudôh kafé nyan teungku ijak ju bak mon. Trok bak mon isuet bajèe. Isuet bajèe, isuet siluweue mandum teulheueh teulanjang bulat. Ibeudôh jak manoe. Watèe manoe, watèe icrông ié teungku, sab icrông ié, meusireuek blum rhot lam mon. Rhot lam mon. Dan nyang aneh geupeugah lé Allah, watèe rhot lam mon teumbôs bak lapéh bumoe keudua. Mana lapéh bumoe keudua? Aci neudeungoe lôn peugah. Nabi Muhammad watèe geuék u langèt, tujoh lapéh langèt. Ban tujoh lapéh langèt na nabi laén. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Musa, bak langét keupeuet meurumpok Nabi Idris, meurumpok Nabi Harun, meurumpok Nabi, trok bak Nabi Ibrahim meurumpok. Ban tujoh lapéh langét na nabi dan na malaikat. Nyan beuh keulebihan bak tujoh-tujoh beuh lé Allah. Nyoe teuk neutanyong bak teungku laén kota keulebihan sampoe tujoh-tujoh beuh lé Allah. Langét tujoh lapéh. Bumoe tujoh lah, uroe tujoh, bak uroe keutujoh geupeugét Jumat lé Allah. Tujoh uroe. Al-Quran 30 juz. Meuwoe keupada Fatihah. Mandum asoe Quran nyan na bak Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Lam Quran na ceurita aulia tujoh. Surat Kahfi, tujoh droe ureuëng nyang teungeut lam guha jameun. Na thée saboh, geuboh nan aulia tujoh, tujoh cit neukalon tujoh. Lam seumayang nyang peureulée beugét tajaga, di saát watée sujud bak tika, tujoh boh anggota. Dua jaroe, dua seuôt, dua gaki, tamah dhoe ateueh saboh. Nyoe bupah teuh tasujud. Meunyoe meunan geuboh nan anggota tujoh. Meunyoe hana paih tasujud anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh, hana tujoh cit. Lam donya nyoe na laôt nyang lhée, tujoh boh laôt nyang sangat teukeunal. Di antaranya Laôt Mirah saboh nyang na di Jeddah dan Sungai Nil nyang na di Mesir. Jadi tujoh boh laôt nyang teukeunal lam donya nyoe, tujoh cit. Nyan kalon keulebihan tujoh-tujoh. Malah keulebihan di Aceh nyoe, di Aceh na guha nyang teukeunal, teumpat di Laweueng Guha Tujoh. Ya kan? Meunyoe tajak rot Krueng Raya, lewat Krueng Raya keunan, sehingga meurumpok Laweueng nyang Guha Tujoh, tujoh cit guha di Aceh. Akhé nyan teuntra, polisi atau ureuëng nyoe beudôh jak sikula manyang, sampai jeuet keu jenderal macam dum, sampai meurumpok tujoh neuk bintang. Maka pangkat nyang paleng teutinggi tujoh neuk bintang. Ubat sakét ulée nyang teukeunal di Indonesia bintang tujoh cit. Bintang tujoh. Nyang meunan anu, jenderal tujoh neuk bintang. Ubat sakét ulée bintang tujoh. Tajak u Medan ho nyang tajak, hotel nyang paleng mewah, hotel bintang tujoh, tujoh cit. Pemain bola nyang teukeunal di dunia, Cristiano Ronaldo, leubeh tujoh, tujoh. Nyang han ék tapike pancuri nyang teukeunal di lam sie, pancuri tujoh. Walaupun icuma-cuma lapan ni, tapi nyang teukeunal cuma tujoh. Nyang keujeuet hanjeuet tamah lé, nyang tujoh, nyang teukeunal cit tujoh. Nyang abéh gura trok bak burông, burông tujoh. Meusti kaya meurajah bak ureuëng sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, bak tujoh peuleueh seulembu rupanya. Tujoh neukalon. Nyan, lé keulebihan nyang tujoh-tujoh. Nyan, ilôn éh nan sagai kuato laén tamah ju keudroe nyan. Jadi atoe nyang mandum, nanti dakwah lé, nanti watée. Ka, meunyoe meunan, langét tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh. Ureuëng bunoe, ureuëng bunoe nyang lôn peugah rhot lam mon, rhot bak lapéh bumoe nyang keudua. Nyan geuteukeudi lé Allah. Watée rhot bak lapéh bumoe keudua, teunyata bak lapéh bumoe keudua nyan na makhluk Allah cit lagée tanyoe. Watée rhot ureuëng agam nyan blung rhot keudeh, rupanya ureuëng agam nyan geubalek lé Allah. Arti geubalek meunoe, dari agam geupeugét jeuet keu inong, meuteulhon. Ureuëng inong teulhon, peue that ramé ureuëng nonton. Ureuëng inong teulhon, soe hana nonton. Ada aneuk miet muda, HP lalé-lalé, ngon keu nyang gadai galak. Meunyoe ureuëng inong teulhon cit ramé ureuëng nonton, hana patéh ci neuntèh mi kan neumeulhon sidroe lam kawan, ci neueu nyoe ureuëng na hana kalon lé keunoe, keunan meudong. Rupanya ureuëng inong nyan ka teulhon, peue that ramé ureuëng nonton, sehingga na ureuëng gét akai lam kawan iba ija, teungku ibalot. Watée ibalot, geupeugah cit ceurita bak gob. Ubena ureuëng ka trok ai kalon ngon pota ka. Geuceurita lé ureuëng inong nyan bak gob. Su geuh nyan inong, kareuna geuh ka jeuet inong, ka su-su inong. Geupeugah bak gob meunoe meunyoe basa tanyoe, "Lôn nyoe agam, rhot lam mon, jeuet keu inong." Meusidroe hana teupeue mati. "Nyoe, lôn nyoe agam, rhot lam mon, jeuet keu inong." Serius? Swear? Hana teupeue mati. Meusidroe hana teupeue mati. Na dudukan maka hana teupeue mati. Nah, rupanya inilah yang dinamakan hukum karma. Meunyoe bahasa nyoe hukum karma, meunyoe bahasa ureuëng beuet, itu dinamakan sunnatullah lagée nyan. Pakon han ipatéh ureuëng inong nyan? Rupanya geubalah lé Allah. Haba gobnyan han ipatéh lé ureuëng, kareuna gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan, kalau han geupatéh haba Nabi lé gobnyan, haba gobnyan han ipatéh lé gob. Nyan huköm karma. Jadi dalam udeb tanyoe lagée nyan. Dalam udeb tanyoe lagée nyan. Meunyoe tanyoe tadeungoe haba gob, gob jideungoe haba tanyoe, han tadeungoe haba gob, gob han jideungoe haba tanyoe, geutanyoe tapeumulia gob, gob jipeumulia tanyoe, maka geukheun intudan tudin, intuhan tuhin, intukram tukrim. Peue nyan teungku, intudan tudin. Tudan, dainon, makna dainon utang, ya kan? Soe mantong nyang utang gob, iputang tanyoe. Intuhan tuhin, soe nyang peuhina gob, ipeuhina tanyoe. Intukram tukrim, meunyoe tapeumulia gob, ipeumulia geutanyoe. Geutanyoe na peureulée jaroe tanyoe beuicom lé gob? Meunyoe peureulée jaroe tanyoe beuicom lé gob, beuseuring tacom jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda, saya meureumpok ureuëng tuha, "Assalamualaikum, Teungku. Assalamualaikum, Abu." Teuka meujaroe com. Meunyoe tanyoe seuring tacom jaroe ureuëng tuha, watée tuha tanyoe hana pré com jaroe lé gob. Tatarek rak keu bék kacom lé, suah tatarek u likot, u likot lhée droe ka ipreh. Itu rahasia kehidupan. Kalau kita senyum kepada orang lain, pasti orang lain akan senyum kepada kita. Kita merengut kepada orang lain, orang lain pun akan merengut kepada kita. Rupanya meunyoe tanyoe gét keu gob, gob gét keu tanyoe. Uroe jih satu contoh nyang paling toe lôn peugah, ureuëng nyang na di lam ceue nyoe, jameun, jameun. Makna jameun nyan awai that-that. Dum na awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asap keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Perintah kan? Boh ubi keu bu, u keu eungkot, asap keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ha, nyang hana-hana buet apai nyan malée. Lé geuwong keu Wahid nyan na teuingat, boh ubi keu bu, u keu eungkot, asap keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Nyan bucon teuingat, laén tak kuat teuingat. Ka. Uroe jih awai ureuëng inong lam ceue, ci neukalon ureuëng inong lam ceue jameun nunggu. Ureuëng inong lam ceue jameun na ureuëng nyang di keudè lam ateueh di gampông Lampôh Keudè. Ha, ureuëng di Lampôh Keudè melahirkan. Ureuëng melahirkan. Meunyoe jameun geukheun madeueng, ya. Ureuëng madeueng ipat di lam ateueh, nyang sibok ureuëng di lam ceue. Lam ceue sibok, jameun. Beunan geudeungoe na ureuëng madeueng nyang geudong ju bak pageue geuhôi ureuëng sampoe rumoh. Ni, ni. Ni, oh. Ni. Geutôi lé kak ni sampoe kuota kak ayam. Na kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah tok. Ramulah inong Karya. I Karya tok. I Karya lam ateueh. Hai ka madeueng lom. Oh, siat-at, eh? Bèk ka peugah kon-kon ni, singoh rot watèe tu. Ma pajan ka madeueng, ka 10 uroe. Pajan tajak, singoh jeuet. Uroe Senin tajak, atau uroe Minggu tajak. Jeuet, jeuet. Ah, ka pakat Kak Mah beuh. Ha. Di Kak ni pakat Kak Mah, Kak Mah. Kak Mah, oh. Neujak bak Ramulah madeueng. Ramulah tok. Ramulah lam ateueh, inong di Karya. Kamoe uroe Minggu meujak. Oh, jeuet hai. Di Kak Mah geupakat ureueng sampéng lom. Kak Nabon. Bon. Kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah lam ateueh. Di Kak Nabon geupakat Kak Indon. Don. Ban saboh gampông sibok ureueng. Rupanya abéh ureueng lam ceue beudôh jak, ho lam ateueh na ureueng madeueng. Sira jak mé péng, sira jak mé pisang, sira jak mé kueh, sira jak biasa na nyang ramé mé sabon. Rupanya watèe mumé sabon geumpeue. Ureueng madeueng. Watèe madeueng ureueng lam ateueh, sikhan gampông ureueng lam ceue, ubé-ubé na nyang bak ceue nyan keudéh jak. Rupanya watèe madeueng ureueng lam ceue, ubé na ureueng lam ateueh, abéh lang-lang mon geuteungoh geujak. Nyan kalon, meunyoe tajak bak gob, ijak bak geuta, maka geukheun lé ureueng awai, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon, oh. Meunyoe tageulawa gob ngon adèe kak na, ngon adèe kak ni geulawa tanyoe. Ijih meunoe udeb tanyoe sineuk. Geutanyoe na lampôh, lampôh tanyoe tapula teubée. Ureuëng blah radeh geupula boh manggéh. Meunyoe ureuëng blah radeh pula boh manggéh, tanyoe pula teubée. Bék cara lakée boh manggéh model awai. Meunoe dong bak pageue. Eh? Eh? Manggéh saban? Manggéh saban? Alah boleh dah. Geutanyoe lam gampông na, bajée kok lagak, sipatu garang geude. Tapi tai meureumpok ngon cukai ngon, kok, Pak? Kok, Pak? Taeu penampilan ganteng geude, tapi cukai deungon, kok, Pak? Kok, Pak? Habéh kok, Pak? Pemirsa, buka keu lagée pat nyamak peugah bunoe yak cu dak tagong. Nah, neukalon bék meunan udeb tanyoe. Meunyoe gob pula boh manggéh blah radeh, tanyoe tapula teubée blah ranoe. Cara lakée boh manggéh bak gob, watée iék bak manggéh, teungoh ipot boh manggéh, tacok parang neuku, tajak bak lampôh teubée, takoh teubée lhée babah, takoh-koh laju éh geulawa panyang, tadong beutoe ngon pageue neuku. Taeu watée jih ateueh bak manggéh, tacok teubée tageulawa ateueh bak manggéh, bék tageulawa ureuëng, bak manggéh tageulawa. Geureubum tageulawa sigoe ganya ateueh bak manggéh ka teukeujot. Poda. Geureubum tageulawa lom sigoe teuk bak gala. Oh, teubée lagoe. Bam tageulawa sigoe teuk bak gala. Oh, ka paloe geulawa droe ku ngon teubée. Ijih ateueh bak manggéh teungku. Ipot bak manggéh, geulawa ju tanyoe. Geureubum geulawa tanyoe. Watée geulawa tanyoe takheun, hana keunong. Pum geulawa lom, karab keunong. Pum geulawa, beuôk ceuek. Pum geulawa, na meulimong blaih boh geulawa takheun kaseb. Itanyoe pajoh boh manggéh, igob ipajoh teubée. Artinya meunyoe teubée tageulawa keu gob, boh manggéh geulawa keu tanyoe. Meunyoe ngon aneuk batée tageulawa gob, ngon aneuk bom geulawa tanyoe. Itu rahasia kehidupan. Meunyoe meunan-meunan udeb tanyoe. Adak kamoe teungku lagée nyan cit, na peureulée tanyoe peumulia lé gob, tapeumulia gob. Nyan neukalon. Meunyoe pernah tatelepon gob, gob pasti akan jitelepon geutanyoe. Ci neubloe HP saboh, neubloe HP nyang meuhai, neupasoe pulsa 2 juta, bék neutelepon-telepon gob. Eh, telepon nyan. Tapi cit saban tabloe HP hana meucéh meuhai, ari nyang 300 ribée sainai meukat, tabloe laju, tabloe pulsa 20 ribée, tapasoe lumbôi gob, tatelepon. Oh, hana jaringan, teungku, taéh jong u. Ateueh bak u tadong, keuringing tatelepon. "Assalamualaikum." "Waalaikum." "Waalaikumsalam. Nyoe soe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Bangla." "Bangla teuh?" "Bangla lam ceue." "Lam ceue kok jai Bangla, Bangla teuh?" "Bangla EU." "Pat neuh Bangla?" "Ujong bak u." "Oh, lumbôi droe neuh Bangla nyoe?" "Nyo, nyo." "Oh, ka beureh Bangla beuh?" "Oh, jih, jih, kubah lumbôi nyoe beuh." Cak kubah. Na dua uroe ka geutelepon, kring telepon, "Bangla, na EU dah bak lôn." Na ka na ureueng telepon. Pakon ka lheueh tatelepon gob? Nyan kan. Pakon aneuk dara tanyoe poh 3 malam jitelepon lé aneuk agam? Pakon? Rupanya poh 4 malam jitelepon aneuk agam, gob cit. Nyan. Meunyoe meunan kembali kepada cerita bunoe, haba ureueng nyan han geupatéh lé ureueng laén, pakon? Gobnyan han geupatéh haba Nabi. Hingga ureueng agam nyan bunoe nyang jeuet keu inong, tinggai lah bak lapéh bumoe keudua sampai meukawen. Watée meukawen na aneuk, ka dua boh aneuk. Watée ka dua boh aneuk, bak saboh uroe, rupanya rhot lom lam mon. Hana deungoe lé? Watée rhot lam mon teumbôh bak thot. Watée teumbôh bak thot, geupeugöt lom keu agam lé Allah. Watée jeuet keu agam, rupanya teungku, geu-eu bajée mantong inan, geucok bajée, geucok siluweue, geusôk lam lagée nyan, geubeudôh geuwoe u rumoh. Meunan geuwoe u rumoh, trok u rumoh, geuneuk tanyong bak peurumoh ka masak si cicém. Rupanya watée geuneuk tanyong ka masak si cicém, geukalon cicém mantong meukeurupuk-keurupuk. Gohlom maté, i peurumoh mantong péh-péh asam, meumuman geuteuk. Tinggai geuh nyan nyang ka geulet nèk geubasa nyoe. Nyoe nyang cukup aneh cerita. Meunyoe cerita Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam. Sedangkan siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe tabagi dua, 12 jeuem. 12 jeuem cerita Muhammad hana aneh. Hana aneh cerita Muhammad. Leubeh aneh cerita lôn kheun ureueng nyan. Siat rhot lam mon, aneuk miet lahé dua boh. Cicém gohlom maté. Meunyoe meunan aneh cerita lôn ngon cerita Muhammad. Meunyoe meunan cerita Muhammad ka kupatéh lé lôn. Cerita lôn nyoe ék patéh lé gob. Ya, ka mumang gohlom. Sehingga gobnyan geumucab dua kalimat syahadat. Ha, neukalon dalam 1 menit. Padahai lam 1 menit saja. Nyan ban geupeugah lé Allah watée geuneuk peuiman manusia. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Hadirin yang berbahagia, ya. Watée Isra Mi'raj, nyoe ka cerita Isra Mi'raj. Ya. Watée keuneuk Isra dan Mi'raj, Allah Taala geuhôi malaikat, dua droe malaikat. Jibril, "Ada apa ya Allah?" Mikail, "Siap ya Allah." Malam nyoe beudôh gata bandua, tabeudôh tajak lam syeuruga. Beudôh jak lam syeuruga. Keupeue ya Allah? Peugah bak peunduduk nyang na lam syeuruga, yue hias syeuruga beulagak. Beutari yue hias syeuruga. Ha, kan aneh kan? Na aneh. Aneh jih meunoe, Allah geuyue jak malaikat geuyue lam syeuruga, geuyue hias syeuruga. Aneh meunurot ulée geutanyoe, hi syeuruga geuyue hias. Peue syeuruga nyan hana lagak? Lagak. Teuma keupeue geuyue hias? Lagée tanyoe peugöt rumoh. Tanyoe peugöt rumoh, rumoh tanyoe tapeugöt inoe, inoe di gampông nyoe, 1 miliar siteungoh. 1 miliar siteungoh tapeugöt rumoh. Cukôp lagak rumoh 1 miliar siteungoh kan? Di Aceh rumoh 1 miliar mantong 1 miliar nyan kan jareueng na. Kita peuriksa di Banda Aceh nyoe meupadum boh sagai nyang na rumoh 1 miliar. Meunyoe Medan keudeh tajak u Jakarta nyan hana aneh lé 1 miliar. Igok ka dua peuet raya bukan? 4 miliar yum rumoh kan? Lagée rumoh artis nyan 15 miliar yum. Meusti tapeugöt rumoh 1 miliar, tapakék cèt cukôp lagak. Cèt peue ata inoe Jotun tapakék, cukôp lagak cèt. Watée taneuk peukawen aneuk teuk, na tahias lom lam kama? Rumoh ka lagak keupeue tahias? Teunyata tayue hias lom supaya nak leubeh lagak. Ya, neukalon. Rupanya syeuruga lagée, syeuruga cit ka lagak. Cuman karena untuk trok Nabi geutanyoe sebagai jamé Allah, maka geuyue hias beuleubeh lagak. Rupanya meunyoe trok jamé istimewa cit meunan gu. Ha, contoh, podium nyoe, ata nyoe, bunoe beungoh na lagak dum nyoe? Hana, pajan lagak? Lheueh asa tanyoe. Ibuda awak nyoe jak peugöt nyoe macam-macam. Pakon göt that ili jihias nyoe? Karena na jamé istimewa dari Tuan Lam Jun. Ternyata asai preh jamé istimewa hias beugöt, ya. Maka Allah neukheun bak malaikat Jibril dan Mikail, "Yue hias syeuruga beulagak." Beudôh gata Jibril dan Mikail tacok saboh binatang nyang beunama Burak sebagai kendaraan Muhammad. Malam nyoe jak tueng Muhammad di bumoe. Di donya ideh jak cok Muhammad. Alheuh nyan lheueh tacok nyan nyang bèk tuwoe dua macam tacok. Tacok ié mon Zam-Zam nyang na lam syeuruga. Tacok pakaian syeuruga, tacok minyeuk wangi, tabeudôh tajak plah dada Muhammad. Peugleh dada Muhammad, pusok pakaian syeuruga, beudôh ba Muhammad meureumpok ngon lôn kheun Allah. Ya, neukalon. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe geuyue cok, geuyue plah dada. Dalam udép Nabi Muhammad dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak-manyak sigoe geuplah dada watée Isra Mi'raj sigoe. Tatanyong lé nyoe keupeue geuplah dada lé, geupeugleh até. Peue até Nabi hana göt? Kon hana göt até Nabi. Até Nabi cit gleh. Cuma keupeue geupeugleh lé, ngat meutamah gleh. Beumeutamah ata gleh geupeugleh lom. Maka keupeue sampai dua goe geuplah dada Nabi? Menandakan ata lam até nyoe payah that gleh. Sebab Nabi nyoe uswatun hasanah, contoh keu geutanyoe. Tanda bahwa até payah gleh. Ya. Maka ureuëng nyang gleh-gleh até geupeugah keuramat lé Allah. Ureuëng gleh até keuramat. Maka na teungku lakée meu'ah, ladôm na teungku geuseumeubeuet cukôp manyang teungku. Hék iteunak-teunak lé ureuëng gampông, sakét pruet ihan. Rupanya teungku nyan pih brok até tu. Datang ka musoh tapi teungku lé pun. Maka ureuëng nyang gét até jameun ban takheun bék ôk mantong takheun ka musibah watée teuh bahkan até gét. Maka cit taeu teuk nyang peurtama Allah Taala geuyue peugleh até untuk jak cok seumayang. Meunyoe meunan até nyoe peunteng that peugleh. Sini kalon. Pakon seumayang geutanyoe uroe nyoe hana fungsi teungku. Até hana gleh. Padahai dalam seumayang, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Geupeugah lam Quran. Sesungguhnya sembahyang itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon ureuëng maken geuseumayang perbuatan keji geupeubuet, perbuatan mungkar geupeubuet. Rupanya até nyang hana gleh. Itanyoe kan di luwa seumayang, lam seumayang hana gleh até. Lam seumayang hana gleh até. Aci ni ureueng seumayang hana gleh até. Itanyoe model nyoe ban tadong seumayang, Allahu Akbar. Mata tijak rukuk. Nyang ka dum tabaca, Bin Daud, Sahara, Tamara, Gelang Emas, Mangga, Gajah Duduk. Kita Gajah Duduk, oh, nyan kon asli, ya. Meunyoe nyang asli, gét lom plat. Nyan meugulong, berarti 75 ribèe yum. Nyan lam seumayang, ka tadudong yum ija keurong gob. Allahu Akbar, rukuk. Mata teupunggong gob. Ada ayah ada pui. Iban punggong. Iban punggong. Ini dua kolor leumoi padum itu. Lam seumayang ka teumeung pike keu dua kolor gob. Allahu Akbar, sujud. Watèe sujud, watèe paki gob. Udah idam tepat. Parah depan. Pane ureueng lé. Cang awak neuheun nyan. Bahkan hai uet ngon boh kuyun. Padahai ngon Kapolri nyan ta uet ngon Kapolri boh-boh ija leungkap. Aduh, itam tepak itu maya. Inggop itam tepak, itanyoe likot itam ha. Itam até, tahu gak itam tepak ngon itam até? Gak itam tepak, anu dia itam até likot. Meunyoe lam seumayang hana gét até, gét di luwa seumayang. Hana. Rupanya meunan di seumayang ku, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na ureueng teubiet ju awai, na teubiet. Gobnyan geupreh doa kan. Hana habéh doa, geubeudôh gobnyan geuteubiet cit. Meunan geuteubiet gobnyan siap ban geuteubiet. Nyan tanda karena até bunoe lam seumayang hana gét até, ban geuteubiet, ban geudong bak reunyeun ka gadôh silop. Geuseutôt ju silop. Habéh ju silop. Habéh reunyeun geujak geu ka gadôh silop. Ingat até geuh. Miradu lom. 320 tabloe. Ka gadôh. Ikei beu kujak seumayang nyan uap nyan. Beu kujak seumayang uap nyan. Uap gadôh silop. Meunyoe bak seumayang gadôh silop, geupeugah beu kujak seumayang gadôh silop. Tapi meunyoe gadôh silop bak khanduri, hantom geukheun, beu kujak khauri gara-gara gadôh silop, hantom geukheun. Sebab bak khauri na ampeuen. Meunyoe gadôh silop bak lapangan bola, hantom geukheun, beu kujak bak lapangan bola gara-gara gadôh silop, hantom pernah geukheun. Tapi meunyoe gadôh silop bak seumayang, lagèe haba bunoe. Beu kujak seumayang, nyang keu nyan. Model cok-cok silop gob. Lampah. Teuma ureueng cok ngon silop bak muka capek. Model-model cu silop gob. Puci jak seumayang. Pancuri paléh. Ci i i hana geu. Aneuk bajieng. Teuset bak ma ikon paléh. Item cu silop tanyoe. Silop barô tabloe phon tathok gadôh. Nyang habéh gura, habéh geukheun keu gob. Aneuk bajeung, ié aneuk gét, aneuk haram jadah paléh. Watèe dudoe nyang habéh-habéh tapiké, watèe dudoe ka hék geuteudok hana geukheun. Alah, ka hana icok, ka icok dudoe, cok ju soe nyang na. Dikit tapi cok dah kok. Cok dah kok. Nyang pernah geukheun haram jadah paléh, ié aneuk gét. Rupanya gobnyan inyan cit. Cok dah kok. Beudôh ureueng nyang keu lhèe teubiet lom, geukheun gadôh silop, geucok lam dah kok. Beusambong ceumeucue. Ban saboh meuseujid ureueng ceumeucue mandum. Soe nyang teubiet, cok, cok, cok deh. Nyang hana ceumeucue, nyang terakhir teubiet. Soe? Teungku Imum. Sebenarnya Teungku Imum kan hana ceumeucue, hana geuteupeue cue lé kabeh. Sebab na model meunoe dia. Watèe ka tateubiet mandum sah, ka tateubiet kan ka gadôh silop. Tinggai silop gob inan kan. Watèe tinggai silop gob na silop tinggai, nyan pasti nyang terakhir geukalon lam meuseujid. Geulom soe na ureueng, oh na deh. Berarti nyoe keubah keu lôn. Cok cit, nyan ata gob, cue cit keuboh nan. Nyan keuh pancuri cit. Meusé ata gob tinggai na, han jeuet cok ata gob. Meunyoe jeuet cok ata gob, mudah dah. Nyan ternyata di masjid ka ceumeucue pakat até nyang na gét. Nyang keujeuet Allah Taala geukalon manusia. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon bak wajah geutanyoe, potongan geutanyoe, ila ajsamikum, kepada jasad tanyoe, tuboh geutanyoe. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah geukalon pada hati dan perbuatan. Ternyata Allah geukalon bak até. Manusia nyoe teungku ikalon manusia bak até. Neupatéh peue han? Hana patéh. Lôn buktikan manusia ikalon bak até. Hai, ureuëng ék moto, ureuëng nyang mé moto, ureuëng buta, ureuëng teubleuet? Ureuëng teubleuet. Nyang mé-mé Honda, ureuëng buta, ureuëng teubleuet? Ureuëng teubleuet. Ureuëng mé moto teubleuet, ureuëng mé Honda teubleuet. Tapi tulésan bak jalan peue ta ituléh? Watée di saat na perbaikan jalan, apa tulisannya? Hati-hati, jalan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki. Kan hati-hati tulisan kan? Nyoe meunan tulisan. Aneh mat. Aneh lah. Nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé Honda ureuëng teubleuet, keupeue tuléh hati-hati? Ureuëng teubleuet biasa geukalon ngon mata. Adak meudeh keumeunod tulisan, mata, mata, bék neupet mata, titi rila, rila uruk keumah-mah. Ya kan? Teudong moto ngon rem, watée taneuk dong moto ka tateuga rem. Teudong Honda ngon rem, watée taneuk dong tateuga rem. Meunyoe meunan pakon hai tuléh rem-rem mantong. Rem, rem, tikungan di depan. Meunyoe hana neurem tanyoe di akhirat neudong. Atau lam kubu neudong. Tapi kenapa tulisannya hati ha? Ci jaweueb. Nyang ureuëng tuléh, nyang ureuëng nyang tuléh nyan, ci neutanyong bak ureuëng tuléh nyan, neutanyong jaweueb cit. Keuneuk tuléh hati-hati, ada perbaikan jalan, hati-hati. Nyan neutanyong teuk keupeue hati-hati, kenapa tidak tulisan lain? Hana jipeu jaweueb nyan. Atau ci na ureuëng nyang jijaweueb lagoe, ci jaweueb lagoe. Siapa yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Aneh buat tem ramah itu. Tawa ko jauh dah, jok paling 2 juta. Hana minyeuk moto, tawa tu. Ka. Kenapa tulisannya hati-hati? Rupanya meunyoe gét mata teungku hana gét até, lam ruek cit. Sidroe ureuëng mata cukup paih, tuléh mata, mata, idong ureuëng lé beutôi. Jalan ka ipoh teungku teungoh ipoh lé moto bego, geukheun lagée poh, ma tu, geugah lom lam ruek. Ha, até hana gét. Maka bak titi siratal mustaqim, titi yang terakhir di akhirat, titi siratal Apa Mustafa ni? Mustaqim, Mustafa di mustaqim. Di titi siratal mustaqim ada sebuah tulisan. Mungkin tulisan itulah yang inspirasi, jeuet keu inspirasi geutanyoe. Sebuah tulisan di titi siratal mustaqim meunoe tulisan. Aci neuteungoh lewat-lewat, ci neubaca meunyoe kon neu-SMS lôn. Apa tulisan di titi siratal mustaqim? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun, hari ini tidak ada manfaat harta, wala banun, dan tidak ada manfaat anak, illa man atallah, kecuali mereka yang datang kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera. Ureuëng nyang gét até nyang meurumpok ngon Allah. Nah, ureuëng gét até meurumpok ngon Allah. Maka seumbahyang nyoe até beugét, ngat na fungsi. Seumbahyang meurumpok ngon Allah, até beugét. Maka hadirin yang berbahagia, seumbahyang brat. Nan tu'oh brat seumbahyang. Ngon bau, ngon bau teungku brat, phui bau brat seumbahyang. Brat seumayang nyoe, ci neueu brat seumayang, tanda brat seumayang. Maka payah seumayang nyoe. Sidroe ureuëng meuninggai inoe di Lam Ceue. Aci neukalon watée na ureuëng meuninggai nyoe talôn peugah. Ureuëng peugah keureunda, teungku kok hék peugah keureunda. Jameun peugah keureunda model nyieh meunoe kan, yue golom na listrik, golom na nyieh listrik. Mantong nyieh tulak meunoe. Bruh. Bruh. Bruh, meunyoe keunong bak atot kayée nyan lheueh han lheueh, gruh, gruh, nyan cukôp hék. Di ureuëng peugah keureunda nyoe, uroe nyoe ka na listrik, ha, model peukék nyan geuketam. Teuta-eu peugah keureunda cukôp lagak. Lun geudeh. Labang watée geupéh bék deuh payong, geukoh payong lom. Payong labang geukoh geupéh puam, beulagak bubék deuh, cukôp lun geupeugah keureunda. Lôn tanyong ilôn, keupeue gét that peugah keureunda? Soe kalon? Watèe tacok lheueh tapeugah cukôp lagak, dudoe lam tanoh tasak, keupeue gèt that. Seubeunajih keureundah hana payah meutanyong, jiteukoh-koh ju meunan sakai tidong papeue nyang ka beudôh pulop manyét dalam. Nyang peunteng manyét beupah, keupeue keureundah nyoe lagak that. Nyoe keureundah cukôp lagak, cuba tanyong, malaikat na, oh, lagak that keureundah. Oh, takheun tatanam di sampéng dua boh manyét, di manyét di sampéng pih hana ikheun, oh, lagak that keureundah, tak peue-peue nyang pakai. Hana soe tanyong. Tapi teunyata keureundah cukôp lagak tapeugah, cukôp lôn tapeugah keureundah. Nyang aneh, watèe seumayang manyét, ureueng peugah keureundah hana seumayang. Di ureueng peugah keureundah, dudoe pipi rukok. Padahai gobnyan tukang peugah keureundah, tapi hana geuseumayang. Nyang pat ka ureueng peugah keureundah, ilèe lam keureundah nyan teuculok phon. Tapi nyang dua malam lam kubu nyan baru teuculok manyét. Neu ureueng peugah keureundah hana seumayang. Aneuk miet muda-muda mulai peugah taruh, jakot, tenda, macam duit. Tapi watèe seumayang geukheun Teungku Imum, ka jeuet mita ie, ibeudôh icok honda, gurr, beurangkat. Geudeng-geudeng lé Teungku Imum, "Ho kajak?" "Ho mita ie." "Ho kajak pat mita ie?" "Ulèe karéng mangat ie buah." Aja ya jeuet jus keudroe. Geutanyong blah radeh, "Boya, ka jeuet mita ie, ka jeuet seumayang." Na nyang mat bak ileue peugah, "Hana paih ileue ku." Ileue hana paih, ijak rumoh pat, trok keunan ka hana paih. Di ureueng inong di rumoh macam geuangkot ie geutem, macam geupeulaku. Teunyata watèe seumayang manyét, geudong bak jeuneula nonton ramé-ramé. Dong meunan eu gob seumayang. Meunyoe na teuak tueng aneuk miet bak dayah 20 droe, ka aneuk miet dayah seumayang laén, jeuet keu peunonton nyang budiman. Teunyata beuôt. Ureueng peugah keramik lam meuseujid, kupasang keramik lam meuseujid. Watèe azan teubiet u luwa, ya duek-duek pipi rukok. Meunan lheueh seumayang gob, tamong lom nyang peugah keramik. Hai kheun seumayang, seumayang, seumayang. Nyang abéh guna ureueng kuh kubu nyang seumayang. Lheueh geukuh kubu sampoe ka mugreb meunan, lheueh phon asa nyan karab mugreb, pipi rukok ureueng. Itanyong lé ngon, tanyong hana seumayang, beutôi nyan hana payah. Tanyong sebab ka sering lam kubu, ka geuturi lé malaikat. Ka sering lam kubu. Leupah ka ureueng kuh kubu lé, tapeuduek yum. Nah, teunyata seumayang payah, brat seumayang. Nyang peurtama payah seumayang. Nyang keudua, ci dulu, seumayang nyan nyang peurtama cit payah bak taseumayang, kon payah seumayang. Bak untuk seumayang nyoe payah. Nyang keudua, seumayang nyoe meunyangkot deungon beusuci, beusuci payah. Aci dalam ubena kitab mandum bab taharah, taharah, taharah meurumpok. Mulai phon Safinatun Najah, Matan Takrib, taharah, Bajuri, taharah, Yanah, taharah, taharah, ubena kitab-kitab rayeuk le that hana glah-glah ngon masalah taharah meusuci, ya. Payah meusuci nyoe, ci neukalon masalah meusuci nyoe. Geutanyoe tameurunoe na watèe bak beuet, tapi praktek di lapangan hana tatu'oh. Meusti tameurunoe bak beuet na ie, ie mutlak, na ie, ie nyang, ie mutanajis, lheueh nyan na ie, ie nyang musta'mal, meusti contoh. Nah, ci neueu teuh, watèe tapeubuet di lapangan na tatu'oh. Uroe nyoe ci neujak bak kran meuseujid. Ha, bak kran meulasah, beurangkat gampông lôn kalon karab umumnya lagèe nyan. Bak SPBU lagèe nyan, bak meuseujid lagèe nyan. Ci neujak aju, bak meulasah tanyoe, tanyoe ka lôn jak lheueh atô nyan, lôn kalon lagèe nyan cit. Nyan kran tueng seumayang, teungku, ci neukalon antara kran nyoe ngon kran nyoe ipeugöt, hana trok meusimeter jauh. Geutanyoe tameurunoe sabe ie musta'mal. Toh ie musta'mal? Air musta'mal, air yang sudah dipakaikan untuk membasuh fardu. Pat basuh fardu, fardu nyan peureulèe. Meusti bak tui seumayang rhah muka, nyoe peureulèe. Rhah jaroe trok bak singkèe, nyoe peureulèe. Sampôh ie bak ulèe, peureulèe. Rhah gaki trok bak tumèt, nyoe peureulèe. Nyoe kan peureulèe. Nyoe ie muka peureulèe nyoe, nyoe watèe tarhah muka. Meunyoe seumpat ie muka nyang ka lheueh tarhah nyoe, ipo ateueh gob, nyoe geuboh nan ie musta'mal. Ureueng di sampéng meunyoe roh geucok geupeuek u ateueh lom, hana sah rhah tui seumayang nyan. Ci neukalon teuk bak kran nyan, nyoe talôn peugah. Udeb kran, brung, tueng di seumayang cukôp rapat-rapat dah. Watèe tarhah muka na ureueng, watèe tarhah muka geuhapit meunong ie, puang, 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 geupèe ie. Suap geupeuhapot. Ipo ie muka geuh nyan ateueh geutanyoe, han sah seumayang geuh nyan. Ie muka geutanyoe, ipo ateueh geuh nyan, han sah seumayang. Hana ipo bak muka, ipo bak aki. Ha, watèe tarhah aki, ngon ka tabeuet aki. Suap tabeuet, brung, ipo ie nyan. Ipo keudeh, ipo keunoe, meusigoe mandum meusaboh sakawan han sah seumayang. Nyan neukalon. Nyoe gara-gara nyoe, nyoe cukôp le keujadian. Ha, maka hati-hati nyoe bak peugöt kran ie mantong ka salah geutanyoe. Keujeuet payah tapeugöt nyan beulagèe ureueng duek bak warnet, nah. Meumutong-tong nan lôb sidroe-droe lam cong lah. Ha, nyan baru masalah. Ha, nyan kalau nyan bak ie mustakmal, si deng lom bak gurèe dan lom peugah. Ya, le lom. Ahli nyan le lom keujadian lagèe model kulah kakoh iek tanyoe awai bak daerah di keunan. Ha, ban tamong bak teumpat toh iek nyan na kulah ubeut di watèe meunoe nyan, bak ipeuduek ie. Nyoe ie nyoe teungku hana trok dua kulah ie nyan. Meunyan nyan beugayong teuculok rhah habéh lom ngob gayong. Nyan ék cicak itoh keunan teungku, meunajih ie nyan. Beudoh crông ie nyan lheueh tatoh ie, crông rhah ie ngon ie nyan. Bukan ngon ie najih darah. Contoh nyang paleng koi rumoh tanyoe teungku lam kama manoe lawét sie. Tapeuduek tima saboh, tima itam, atawa na tông ubeut, ie jih hana trok kadar dua kulah. Man lawét sie hana cicak duek. Binatang-binatang macam duek, rhot binatang bangké, rhot najih keunan, nyan maté dalam nyan, keucuali binatang nyang hana meudarah meusi, nyang han ék peue jih. Nyoe binatang rhot ék cicak, pluek rhot ék cicak lam tima, tima nyan hana tatôh. Watèe lheueh tatôh ék, tacrông ie, teungku, syab, tacrông ie. Darah ngon ie, ie nyan ie najih. Darah najih. Meunyoe daripada neurah ngon ie nyan, leubeh gèt meunoe, tanyoe toh ék teungku ka iteubiet iek kan? Na ureueng geutoh ék hana iteubiet iek? Meunyoe tatoh iek biasa hana iteubiet ék, tapi meunyoe tatoh ék otomatis iteubiet iek kan? Ha, meunyoe iteubiet iek tatoh ék, neucok gayong neutheun iek mantong. Oh, neutoh ék, neucok iek neurah ék. Saban hukôm, saban hukôm. Neurah ngon nyoe ngon najih, adak neurah ngon ie jih pih ngon ie na, ngon ie najih. Beudoh lheueh neurah ék ngon ie nyang hana trok dua kulah nyan, ék cicak macam tu, lheueh neurah ie nyan. Nyan beudoh neujak seumayang. Nyan ék lam punggong. Nyan. Udeb tanyoe meunoe contoh. Ci neueu sifeuet tanyoe. Na neuteupat beda ureueng gasien ngon ureueng kaya? Na neuteupat beda? Meunyoe dari postur tuboh hana beda ureueng gasien ngon ureueng kaya. Meusi malam nyoe kan nyoe lakèe meu'ah, Pak Camat, Pak Danramil nyoe, nyoe ureueng-ureueng na péng. Meusi lôn tuan nyoe, ka beudôh mandum malam nyoe lakèe meu'ah, tasuet bajèe mandum tameulheueh, hana beda. Sampai kamoe agam, tapi agam lagèe Pak Camat peugah sama-sama na pistol di kamoe. Hana beda teuntra malam nyoe ngon Pak Camat, hana beda Pak Camat ngon panitia dakwah, hana beda panitia dakwah ngon teungku dakwah, saban tapi agam, saban mandum. Nyang membedakan tanyoe gasien ngon kaya kon bak badan tanyoe, pacit bak rumoh sagai, bak harta, ya kan? Ha. Ureueng kaya rumoh raya. Watèe rumoh raya, lam rumoh raya nyan na kama. Lheueh rumoh raya dudoe lam rumoh taseukat, tapeugöt kama. Na kama, lam kama nyan na kama lom ubeut lom. Nyan udeb tanyoe. Peue kama? Kamar manyèt droe. Kamar manyèt rumoh sakét. Kama manoe, kamar mandi. Ha, ci neueu ureueng kaya lam kama manoe. Ureueng kaya lam kama manoe nyoe beda ngon tanyoe gasien. Ureueng kaya meunyoe peureulèe keuneuk manoe lagèe ujeuen tinggai teugon keunoe, thap teugon brung. Ladôm na model peureulèe ie seuuem, ie seuuem, peureulèe ie leupi, ie leupi, peureulèe nyan geujampu hangat, ie mangat that ureueng kaya. Ya, watèe ujeuen ngon aku ujeuen sabe-sabe keu nyan, sabe-sabe. Tanyoe payah dong luwa tapreh geulanteue lé baru manoe ujeuen. Hana geulanteue ka hana teurimong manoe ujeuen. Ureueng kaya sabe-sabe ujeuen pribadi. Oh, sakét ék. Ha, tinggai buka WC, WC pakai tutup, siap buka geuduek keudroe. Duek ék keudroe. Meusti teungeut geuduek WC nyang ék teutap jubit. Nyan duek keulebihan ureueng kaya. Ha, karena WC kan nyan jeuet duek jeuet santai nyan. Bala-bala Facebook keudroe, bala-bala WA na di WC kan. Ha, pokok jih le lah keuseumpatan di WC. Nyoe peugah proposal, peuduek meja-meja inan cuma tuléh proposal. Proposal le ék di babeh jubit. Nah, ureueng kaya, oh, lheueh geutuek ék, siap ban geutamong dalam kama. Watèe lam kama, kasô geuh nyan dubai. Ahli nyan sab geupeudeb AC, teungku sijuek, pakai black cover geulimbot. Masya Allah, mangat that ureueng kaya. Bak ulèe teumpat éh na dispenser, peureulèe ie leupi na inan, peureulèe ie seuuem na inan. Berarti ureueng kaya nyoe tinggai peuduek yong ma sagai inan. Geujieb lé ie, pajoh lé bu, geuéh lé, geutoh lé ék, hana payah jak saho. Ha, keudua kan. Ureueng kaya. Jadi jieb di dalam ju teungku inan, hana payah jak saho, jieb ie, pajoh bu, toh ék inan ju. Itanyoe gasien, ék jeuet tatoh ék lam kama? Han jeuet. Soe peugah han jeuet? Jeuet pakai plastik. Cok plastik tanyoe, toh lam plastik, bungkôh lam plastik itam, buka jendela, hapiek luwa. Watèe ka hapiek, rupanya karu lam lampôh gob. Meusangkot com bak limeng. Ayo-ayo na rupanya hana reuh, tapi singoh hana reuh. Singoh udah Kak Ni rupanya jak kuat bak limeng. Kalian lam plastik ramah-ramah, geupike adèe Kak Nah, rupanya adèe Bang Kasim udah sampai rumah. lôn gasien pane lam rumoh teuatoh ék, na teumpat WC tanyoe. WC tanyoe gasien di likot moh keudeh. U likot keudeh, bak binéh bak meuria, bak binéh paya. Meunyoe bahasa kamoe ideh dua rante tanoh, 800 meter keudeh jiôh ngon rumoh WC. Watèe sakét ék, tidak rok plueng. Nyang keujeuet sakét nyang ék plueng-plueng, nyang keu sakét ék. Beda sakét ék ngon sakét laén. Sakét laén maken brat sakét, maken han ék tabeudôh. Tapi sakét ék maken brat sakét, maken teuga taplueng. Maka karena nyan, rumoh sakét hana peugah rumoh sakét ék. Hana tuléh ini rumah sakit, sakit ék. Hana. Pakon? Karena ék plueng-plueng. Watèe sakét ék, beudôh silak rok plueng, plueng keudeh. Watèe geuplueng keudeh lam bak meuria. Rupanya WC nyoe bak meuria geugleng-gleng meunoe. Peudong WC. Di likot nyoe sicuek pineung, lheueh nyan ôn pisang tu, ôn geurusong. Blah rot nyoe plastik itam. Plastik itam ka beukah lom, teupok angén geurubah geurubu, geurubah geurubu, geurubah geurubu, geurubah geurubu. Lagèe lam moto tang dah tuwèe. Nyang aneh, watèe geujak lam WC ureueng gasien meunoe siap, watèe geujak lam WC. Ban geutamong lam WC nunggu sab geudong lé siat. Geukalon uneuen, geukalon wie. Geukalon u likot. Rupanya meuruwa ubé raya hana geukalon. Nyan geukalon, meuruwa sampéng hana geukalon. Geubeudôh geuduek aju nunggu. Meuruwa yub situ hana. Payah watèe geuduek nyan geutran ék. Rupanya kali keulhèe bak teukeujot meuruwa. Jadi teukeujot meuruwa lam paya keudeh duek. Meuruwa lam paya, gobnyan keudeh u rumoh woe, kadang meusigoe plueng lam paya, meusigoe ngon meuruwa meuleupah. Rupanya watèe geuwoe u rumoh, geupeutreun rok, masalah meulabô ngon ék leumbôi limong reutôh. Teukeujot keu ngon meuruwa. Watèe teukeujot nyan sira geuplueng nyan geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nah, nyoe kan aneh. La ilaha illallah bak babah, ék lam bungong. Nyan keuh nyan contoh lôn peugah bunoe. Seumayang, seumayang, tapi meusuci daripada najih hana, rhah iek ngon ie najih, rhah ék ngon ie najih. Beudôh jak lam meuseujid tamong, meuratéb, meukeubah-keubah, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha, ék lam bungong. Di malaikat geukheun puprong kayak nyoe ma tu. Nyoe keuh buet keudeh uroe nyoe tu. Nyan, neukalon praktek di lapangan salah. Cukup le. Beuhati-hati mi. Droeneuh ureueng inong uroe nyoe. Lakoe droeneuh ureueng kaya. Geubloe meusén cuci rumoh. Watèe itoh iek aneuk miet, iluweue aneuk miet nyang keunong iek, rok aneuk miet, ija nyang keunong iek, neucok ija nyan, neupasoe lam meusén cuci. Meusapat ngon ija-ija laén, bajèe lakoe inan, ija lakoe inan. Pudeb ié brom peunoh dalam. Alheuh nyan boh daya dalam. Iputa-puta, 45 minét ipiôh. Lheueh ipiôh neubuka meusén cuci, cap neubuka. Brum, iteubiet ié keudeh. Seudangkan najih bak ija nyoe galak habéh itreun. Hana neurah. Hanya dudoe neutôb lagi. Neupudeb ié lom, neupasoe lom ié. Sampai trok meulhèe goe kadang neuputa-puta. Neubeuet hinan neupasoe bak peungerat, bak peungeuring. Watèe neubeuet bak peungeuring neupasoe mol tu. Bèe wangi, tapi ija meunajih. Beudôh seumayang pula-pula bikui ngon ija najih hana geutueng lé Allah. Nyan, nyoe nyang sering di lapangan, hadirin yang berbahagia. Ternyata seumayang cukup payah. Nyang pertama payah bak seumayang, nyang keudua payah bak meusuci ka saboh. Nyan cit lom. Seumayang nyoe payah nunggu. Meutakbiratul ihram payah. Payah takbiratul ihram. Cit neukalon geupeurunoe takbiratul ihram, tiep tabeuet saban geupeurunoe. Tapi praktek di lapangan laén. Watèe takbiratul ihram keunoe neueu mandum lôn peurunoe sigoe, cit meunyoe kon ada nyang bak gurèe laén. Watèe beuet jaroe nyan, keupeue tabeuet jaroe ban 12 nyoe? Watèe tabeuet jaroe ban 12, di sana ada sebuah penyerahan, menyerah. Kon penyerahan, menyerah. Peue watèe takheun menyerah, cit neukalon keuneuk menyerah takheun meunoe kan. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati, sesungguhnya sembahyangku. Inna salati wa nusuki, nusuk ibadah-ibadah sunnahku, wa nusuki, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil, udép ngon maté taseurah kepada Allah. Artinya menyerah. Nyang keujeuet meunyoe menyerah beuet jaroe ban 12. Polisi, empat Koramil Kapolsek, watèe idrop ureueng kiban ikheun. Watèe icok pistol pasti ikheun, "Angkat tangan." Ya kan? Peue makna angkat tangan? Menyerah. Meunyoe angkat tangan, hanjeuet meulawan lé nyan. Tina beudé bak keu, nyang keu beujaroe, angkat tangan. Na tom neukalon droeneuh polisi droe ureueng, angkat kaki dua-dua. Nah, nyan meunyoe na polisi nyang keu meunan, nyan polisi nyang 4 batalion. Di seluruh polisi waktu dia menangkap pencuri dan sebagainya, angkat tangan, angkat tangan. Peue angkat tangan? Menyerah. Ternyata geutanyoe tadong bak Allah tamenyerah. Nyan beujaroe. Ureueng menyerah pat hana beujaroe. Cit kalau ureueng menyerah, kamoe beujaroe kan? Bila peureulèe beujaroe manyang lom kan? Nah, tapi ureueng menyerah biasa hana beujaroe. Na tom ureueng menyerah hana beujaroe? Hana. Nyang meunan menyerah, beupah. Jadi takbiratul ihram beupah beujaroe. Bahu beujaroe. Hana. Allahu Akbar. Pat tapeuduek jaroe. Jaroe uneuen nyoe tamat pergelangan jaroe wie. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, bak gleueng jaroe nyoe kan. Ha, bak peue kheun kuak nyoe kheun. Ha, bak katok nyoe, siap tamat. Jaroe wie nyoe tapeuduek inoe. Ha, tapeuduek jaroe lé phon. Di miyueb dada, di ateueh pusat. Ha, lagèe ureueng maté keunoe tapeuduek jaroe. Ha. Jaroe wie nyoe, nyoe rak wie beumeugintan bacut beumeuseupet nyoe bak rusok wie. Keupeue beumeuseupet bak rusok wie? Karena bak rusok wie nyoe, di miyueb rusok nyoe tanyoe na até. Nyoe bak rusok wie nyoe na até. Bak até nyoe na jén saboh. Jén nyan beunama Khannas. Si Khannas. Peue tugaih si Khannas nyoe? Si Khannas nyoe keu tukang peuwéh-wéh manusia. Maka ayat sering tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas." Katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." "Malikin nas," raja manusia. "Ilahin nas," Tuhannya manusia. Pat taberlindung? "Min syarri," daripada keburukan. "Waswasil khannas," dari keburukan wéh-wéh si Khannas. Nyang peuwéh-wéh. Pat si Khannas nyan? "Fi sudurin nas," dalam hati manusia. Nyang keu lam até tanyoe iduek si Khannas nyan. Nyang keu si Khannas nyan tukang peuwéh-wéh nyoe. Maka ceungkalan na ureueng watèe teukeubri, itamong hai itamong, nangko ipeuwéh-wéh lé si Khannas nyan. Na ureueng teukeubri meunoe. Allah, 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 Akbar. Ternyata wéh-wéh. Ladôm Allahu Akbar, brum, su Honda. Nyang beurapa keudroe lam balu. Ingat ke, na pucok, na pucok Honda. Wéh-wéh. Ureueng inong Allahu Akbar, brum, meutoh jun tinggai ke, teupeue kut ija Laura. Padahai ija Laujun, bukan ija Laura. Nyoe keu akan maka cit kalon. Nya, beumeuteupeu. Ureueng teukeubri, ié geupeuduek jaroe, inong. Tapi na ureueng teukeubri meunoe, aneh-aneh di watèe praktek di lapangan. Na ureueng watèe keuneuk teukeubri, ladôm ku imum lah, watèe geudong meunoe geuayôn jaroe lé bandua blah. Geutanyoe geuayôn jaroe lagèe keuneuk grob bak waterboom di geuh. Hayu. Usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin dan imam. Allahu Akbar. Tak aneh sih. Allahu Akbar. Sedangkan bak usalli nyan, itamong na kasad, ta'rad dan, na ka panyang lom nyang ka teupeue keunan. Kasad, ta'rad dan ta'yin. Kuata nyan bak niet. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li, tapi bak niet nyan itamong kasad, ta'rad dan ta'yin. Kuata kasad, tasaja. Seumayang nyan beutasaja, bèk meuseumayang keudroe. Nyang peutama saja. Nyang keujeuet takheun sahaja lôn seumayang. Ha, saja. Ha, nyang peutama kasad, ta'rad. Makna ta'rad tacikot bahasa Aceh. Taseubut meunyoe peureulèe tapeugah peureulèe, meunyoe sunat tapeugah sunat. Bèk meunoe, sahaja lôn seumayang. Nyan peue seumayang? Itu ada ureueng pokok jih Allah Taala geuteupeue. Allah jih geuteupeue, kah nyang hana geuteupeue, hai bangai, hai. Payah peugah, meunyoe peureulèe, peugah peureulèe, meunyoe sunat, peugah, nah, maka geuboh nan kasad ta'rad. Ta'yin tateuntukan watèe. Ya, meunyoe mugreb, peugah mugreb. Meunyoe leuhô, peugah leuhô. Sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb. Meunyoe mugreb. Ha, meunyoe meunan sineuk teuk, itamong watèe takbir. Allah, sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb. Lhèe rakaat lôn ikot imum. Berarti kon panyang kan? Ha. Allah, maka jeuet dak panyang bacut. Allah. beuabéh antara kalimat Allah dan ra akbar. Meunan bar beukabéh niet nyan. Allahu Akbar. Panyang bacut. Berarti sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Tapi na ureuëng watée geudong, "Allahu Akbar." Kan panyang ini. Nyan nyang taragukan. Peue niet baroe pakai lom nyan. Ha, ni ka ragu cit. Ya, maka lôn peugah bunoe payah seumayang. Bak teukeubi. Ladôm na ureuëng geuteukeubi, bunoe cara teukeubi. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe seuréng ka di lapangan. Na nyang model meunoe tageudong seumayang, lhée pat meurumpok cara. Aki uneuen lewat ukeue, aki wie u likot. Lagée ureuëng keuneuk main karate tadi. Geubeuet jaroe, Allah. Ada nyang meuputa bacut-bacut. Allah. Lagée ureuëng top daboh. Akbar, keunoe sampai. Lagée ureuëng tukang meurinco. Atau geumeurunoe. Na ureuëng geuteukeubi lagée ureuëng tulak motor lah. Beuet jaroe ban 12 tulak ukeue lé phon. Allah, geuteukeubi likot. Akbar. Nyang aneh lom ureuëng teukeubi geubeuet jaroe kok manyang ban 12. Kok manyang beuet jaroe. Allah, watée Allah, geuputroe nuju bacut nyoe. Akbar, oh, yuk, tak ada dulu. Watée tadi geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Kan, maka seumayang payah. Nyang peurtama payah bunoe seumayang. Nyang keudua payah meusuci. Nyang keulhée payah tateukeubi. Nyang keupeuet cit payah bak tatôb aurat. Payah awai, padahai nyang keulhée tanyoe tôb aurat ka tapeugah. Bak tôb aurat cit payah. Kok jai ureuëng salah bak tôb aurat. Cit ureuëng tôb aurat, nyang ureuëng agam lakée meu'ah nyang agam-agam. Seumayang seubeunarnya meunoe. Cit bajée kamoe agam meunyoe bajée ureuëng na seumayang, lakée meu'ah. Bajée ureuëng nyang na seumayang meunyoe tapeugah jingkai jaroe meunoe, meusti tajingkai jaroe, tapeuduek bak keuieng, bak keuieng peuduek. Tajingkai u yup keunoe barô, sab tajingkai. Nyoe ujong bajée rak likot sijingkai panyang, malah leubeh jih. Keupeue panyang that sampai teutôb boh punggong? Rupanya watée taseumayang, Allah, bajée iék watée. Watée iék bajée nyoe meutarek bajée teungku, ka sikhan boh punggong. Allah watée taruku, leubeh-leubeh watée tasujud. Jadi bajée nyan éh keuieng jihinoe iduek bak keuieng, nyang meunyoe na tapeukée ija krông, jadi han deuh keuieng. Tapi cit teuh nyang muda lom nyoe. Nyang keunong bajée-bajée bulat takue, bajée oblong. Bajée bulat takue, pas sapai paneuk, bajée nyan paih éh keuieng bajée, éh keuieng. Keunong siluweue, siluweue li, luweue li, ureuëng teumbon bacut. Meunyoe ureuëng pijuet cit bak isok luweue kan ka teusuet. Nyoe ceurita ureuëng teumbon. Han neupatéh neudong malam nyoe hinoe neudeh tapoto. Meunyoe kon lagée lôn peugah neucok lôn keunan neutiek. Ha, cit nyoe ata lôn peugah, nyoe lôn tanggong jaweueb lôn peugah. Watée idong sab iruku Allahu Akbar, bajée éh keuieng. Watée iruku ha, iék ju, sab bak iék bajée deungon deuh ju uram keuieng lé phon. Iluweue kareuna tanyoe meunoe ban cot meunoe, iluweue itreun u yup. Hana mungken iluweue iék watée. Leubeh bahaya nyang keu watée sujud. Allahu Akbar, meusujud meunyoe tanyoe teumbon, nyoe iluweue ka keunong teuôt, punggong teuraya, meutarek iluweue u likot. Iluweue jak u likot, bajée itreun keudeh ulée, neudong rot ateueh neuteuk ruhueng punggong u langét. Nyan kon ureuëng seumayang nyan, peue cit nyan keuh nyan ureuëng bukek punggong u langét. Kok jai ureuëng salah. Seumayang tem, seumayang jeumot, tôb aurat ka beuôt. Nyang keujeuet lôn kalon di Arab, ureuëng Arab umumnya pakaiannya mandum bajée jubah. Bajée jubah. Ureuëng meukat bajée jubah, ureuëng supir moto bajée jubah, ureuëng nyang seumampu-seumampu le bajée jubah. Pokok jih bajée jubah. Awak agen kaméng di Arab bajée jubah pokok. Agen kaméng. Watée kamoe jak sie dam, watée sie dam lôn kalon agen-agen kaméng, bajée jubah nyoe. Ipakée surban lom. Ha, keunong bajée jubah, keunong surban lom, awak Arab. Agen kaméng. Meusti tanyoe baban trok keudeh, teungku, oh, ma, baban trok, oh, taduga meutacom, tapike ulama meudum dah agen kaméng. Di Arab, agen kaméng lagée teungku. Wi tanyoe di Aceh, teungku lagée agen kaméng bajée. Ya, seumayang. Nah, hai na teungku peugah meunoe alasan. Alah, keupeue tapakée tupi, keupeue tapeuleumah-peuleumah droe teungku. Nyang peunteng ka iéleumé. Eh, pungo. Malée tadeungoe, bai. Ya. Kadang peugah, keupeue tapeuleumah-peuleumah droe malém, cinta malém, keupeue tapeuleumah. Tewoe gampông cok tupi, hana sok tupi, sok tupi, seumayang sok tupi. Ya, beuna. Pakèk tupi beulagak. Ya, itulah. Ladôm ureueng meunan malèe, di sok-sok teungku, nyang sok-sok teungku malèe, malèe, nyang sok-sok kaplat, Hanjeuet meunan. Nyan, kalau cit kalian gob siang, meunan troh watèe seumayang, ureueng di Arab. Ureueng Meukah teungku meunan troh watèe seumayang, hui plueng laju tinggai keudè-keudè, hui plueng keudè. Sayak meubloe, hai, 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 ipeugah inyok keudè meuseujid, plueng laju. Teungoh i Meukah iplueng teungku, pakon pakaian ka siap. Nyan, bah. Teungoh ikeureuja lé gob, meunan troh watèe seumayang, iplueng jak seumayang. Pakon pakaian memang siap, supir moto lagèe nyan. Nyan, ban siap ureueng gob untuk menjumpai Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka bak tôp aurat payah. Nyang terakhir, nyang alèh nyan peue lom nyang payah bak seumayang? Bak tabaca seumayang payah. Ureueng meunyoe hanjeuet Quran, ureueng hanjeuet Quran otomatis han sah seumayang. Otomatis han sah seumayang. Quran hanjeuet geubaca kiban seumayang. Sedangkan ata lam seumayang cit ata lam Quran. Aci neubôh contoh nyang paleng toe, nyoe tanyoe nyang ka jeuet kadang-kadang hana pat. Hai mi, keuneuk neubôh contoh. Watèe sujud bak tika, peue tan neukheun droeneuh? Watèe sujud bak tika, peue tan neukheun? Jatuh bangun. Subhana rabbiyal a'la. Aci neudeungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Meunan neukheun na. Aci neudeungoe. Kalimat a'la dalam Quran, bahasa Arab saban ngon bahasa Aceh. Asai bèk ôk bak takheun laén, ho laén iplueng makna. Bahasa Aceh. Tatanyong bak sidroe ureueng teungoh geucok ija geuuet pelak Honda. Tatanyong peue neupeugah, teungoh lôn uet pelak Honda. Uet. Uet. Ha, bahasa uet. Neupat bahasa jubit bahasa. Uet. Teungoh lôn uet pelak Honda. Ha kan? Lewat sidroe teuk ureueng geutanyong peue neupeugah nyan, teungoh lôn uet pelak Honda. Meunyoe takheun uet, padahal tulisan sama, tapi bak takheun uet, nyan teubayang laju pelak Honda labah nyan. Ya kan? Padahai uet ngon uet, bèk ôk sagai bahasa kan. Bak cara peuteubiet sagai. Ci neueu kalimat a'la. Tatuléh kalimat a'la dua boh bahasa Arab. Nyang peurtama ci neueu, maka beutateupeue makna jih ata nyang tabaca nyan, barô pat. A'la, aleh, ipoh i, teubaréh. Teubaréh a. Aleh ipoh i teubaréh. Nyang malam nyoe ju hama tapeubeuet ureueng. Keupeue tapeubeuet mahdi maju hama na beutôi. Aleh ipoh i teubaréh a. Ain ipoh i teubaréh. Apa tu? Sedangkan huruf ka laén lôn kheun, tapi pakon bacaan saban. Aleh ipoh i teubaréh a. Ain ipoh i teubaréh. Ha, ni. Apa tai saban? Meunyoe meunan nyang beutôi peue tan nyan, Subhana, Maha Suci, Rabbiya, Tuhanku, A'la, A'la tinggi. Meunyoe A'la kalimat A'la, aleh ipoh i, kon in ipoh i. Itanyoe nyang ka tapeurunoe bak ureueng pih dum salah. Peue tan tapeurunoe bak aneuk miet, aleh. Nyan, ka aleh tapeurunoe kan? Nyoe aleh. Na aleh lam Quran? Hana. Hana aleh lam Quran. Nyang ka tapeurunoe bak ureueng, ci neueu meunyoe na aleh lam Quran tu. Na ureueng beuet meunoe kheun, hamzah nyang mubaréh, nyang hana baréh aleh kheun. Bak takheun nyang salah aleh. Ci neueu meunyoe na aleh lam Quran tu. Ci neueu lôn beuet sigoe. Nyoe lagèe Amar Patani cit. Ma Amar Patani nyan Banda Aceh, lôn Patani daerah Thailand. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Na alif lam mim? Hana. Baca jih baca. Alif. Alif Lam Mim. Ureueng Aceh trok bak keuh na. Keuh geupeureunoe ureueng. Hana keuh. Bahkan watèe na baca kaf ha ya ain sad. Hana ureueng keuh meunoe. Keuh ha ya ain sad. Nyan ka tingkat nasional, tingkat kecamatan hai pakai. Aleh geupeureunoe, ureueng Aceh cit meunan meupeuleueh bahasa. Nabi Khidir, keu bak ureueng Aceh, Nabi Khidir. Malaikat nyang teumanyong lam kubu ngon seumupoh, malaikat Mungkar dan malaikat Nangkir, geusingkat lé ureueng Aceh, Mangkarun. Taseutôt lam kitab malaikat Mangkarun. Hana malaikat Mangkarun. Uroe phon geupeugét donya lé Allah singoh Ahad, bahasa Arab Ahad. Teutroh ureueng Aceh, Aleuhat. Isnain dua, Isnani dua, teutroh ureueng Aceh, Seulanyang. Taboh nan ureueng Ismail, teutroh ureueng Aceh, Mael. Peubleue that ureueng Aceh, trok bak Quran geupeubleue. Nyan, cit keunan, meunyoe meunan alif ipoh in, nyata alif nyan alif. Meunyoe a, meunoe cara baca, kiban takheun a. A beuteuhah babah, a. Meunyoe ain, pat meunyoe ain? Lam ain. Ain. Meunyoe meunan alif ipoh in, kiban takheun a, beuteuhah babah, ain beumu'ut lam reukuek. Subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. A beumu'ut lam reukuek ain. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Geutré di ureueng subhana, ya, subhana, jeuet ureueng buah. Ku that payah lagèe seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah. Keucuali seumayang lagèe nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, tung, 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 jawab, jawab. Nyang golom tapeuriksa laén lom, golom tapeuriksa Fatihah. Kok jai salah rupanya nyan. Maka seumayang nyoe, ureueng nyang seumayang peureulèe beuna meurunoe. Seumayang sabe-sabe, meurunoe sabe-sabe. Meurunoe lé, seumayang lé, seumayang lé, meurunoe lé. Meunyoe meunan, beu-o seumayang, beu-o meurunoe, beu-o meurunoe, cit ka tan seumayang. Maka seumayang hana glah-glah. Maka lôn peugah bunoe payah seumayang. Bacaan salat payah. Nyoe tapeuriksa di dalam na ureueng at-tahiyyatul, attah geubaca. Meutuléh atta geubaca, attah. Meutuléh sad tabaca sin. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi bermakna, tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Tabaca ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Tetapi makna lam kitab siratal kepiting, biar. Itu dia bermakna, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami, ya Allah, kepiting yang lurus. Ya, tengok-tengok biang tu lah tu, ya. Maka sembahyang itu perlu belajar, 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 belajar. Sampai mati di payah tamurno sembahyang. Hana gah-gah sembahyang. Maka seumayang nyoe brat, maka Nabi watèe jak cok seumayang, payah Nabi beurangkat seundiri jak cok seumayang. Hana meulalui wahyu. Sedangkan ibadah-ibadah nyang laén semua meulalui wahyu, tanda seumayang itu brat. Ka, nyan payah seumayang. Meunyoe meunan, nyang teurakhir, nyang paleng payah bak seumayang puasa, khusyuk. Khusyuk nyang paleng payah. Nyang khusyuk payah that-that khusyuk. Item ka seumayang dumpeue kapah, item khusyuk. Maka Nabi geutanyoe ka taulang bahasa. Nabi geutanyoe di saat ingin menjemput salat, nyang pertama malaikat geucok Nabi geublah dada, geupeugleh hati, hati geugleh pertama. Ka, ha, tanda seumayang-seumayang. Nyang keudua, óh lheueh Nabi geutanyoe geupeugleh geublah dada, geucok ié Zam-Zam, geupeugleh hati Nabi. Geupasoe iman, Islam, tauhid, makrifah, ka leungkap mandum di dalam, ka ileumèe-ileumèe hikmah geutôb dada Nabi. Lalu Nabi dipakaikan pakaian syurga, geuboh minyeuk wangi. Ternyata ada dua, nyang dua macam nyoe nyang penting. Nyang pertama até beugleh, nyang keudua pakaian beugleh. Nabi nyoe geupeugleh pakaian. Ternyata meunyoe tawoe bak Allah, nyoe dua macam nyang beugleh. Geutanyoe uroe nyoe ci neueu tawoe bak Allah, tuboh beugleh. Sidroe ureueng meuninggai di gampông Lam Ceue. Ureueng meuninggai, na taneuk ureueng meuninggai? Ureueng meuninggai nyang peurtama geuseumanoe di imeum, kan? Padahai maté geuh nyan lam ié, keupeue geuseumanoe? Meusti na ureueng maté lam mon inan, dua uroe ka lam mon ban timu geuh. Tapi dudoe geucok geuseumanoe lom, padahai ka hék bak geuseumanoe, maté siwak geuseumanoe. Tapi keupeue geuseumanoe? Tanda manoe nyoe manoe beugleh keuneuk meurumpok ngon Allah. Geucok sidroe manyét geuseumanoe, dibersihkan. Setelah dibersihkan, geupeugleh lam idong, geupeugleh lam punyueng, mandum geupeugleh. Nyang luar biasa bak teungku imeum trok bak lam punggong geupeugleh. Nya, nyang keuh bèk teunak-teunak teungku imeum. Sebab punggong nyoe urusan teungku imeum. Watèe maté geutanyoe geulhuk lam punggong teungku imeum. Masya Allah, kok brat teungku imeum. Nyang keuh ilôn nyan nyang udeb. Ilôn udeb jeuet keu imeum syik ngon keu imeum gampông. Kok hék. Sebab manyét nyoe macam-macam. Guna manyét nyang meurumpok sigoe-goe wangi manyét. Sigoe-goe na manyét nyang meurumpok khieng manyét. Bapak-bapak hakim badan-badan ni, punggong badan. Kok kheng punggong? Iteubiet ék nyang cukôp kheng. Peudong Teungku Imum culok jaroe geuuet punggong nyoe, masya Allah. Nyang gura di ureueng po rumoh dudoe lakée idin Teungku Imum, leubeh idin Teungku Imum leubeh kureueng. Geujok amplop, bang bukai Teungku Imum 15 ribèe dah. Kheun Teungku Imum maha, keu soe nyang bri idin, 15 ribèe. 20 jok Teungku Imum, kos manoe mé, 20 ribèe. Kheun Teungku Imum kali ukeue soe nyang maté bak dor seumir ba. 20 ribèe kali boh giet tu. Nyan, itu tugaih Teungku Imum. Oh, lé geuseumanoe mandum ka gleh nyoe geupeusôk pakaian ija kafan nyang gleh. Keupeue? Tanda geutanyoe keuneuk meurumpok ngon Allah. Artinya kita berjumpa dengan Allah harus bersih. Bersih badan, bersih pakaian. Geutanyoe seumayang lagèe nyan. Watèe ka seumayang nyoe pakaian beugöt. Geutanyoe até gleh pakaian hana göt. Maka di lôn peugah bunoe awak Arab cukôp siap, asai seumayang göt pakaian. Geutanyoe uroe nyoe aneh, Teungku, cit aneh nyoe malam nyoe kan, nyoe malam nyoe ureueng lam ceue tabuktikan aneh. Hai rata gampông lagèe nyan. Lakèe meu'ah, aneuk miet muda-muda malam nyoe. Nyang sôk bajèe oblong, ngon bajèe bulat teungku. Nyang sôk bajèe bulat teungku keunong iluweue li, nyang iluweue model keuna lagèe beukah-beukah lom inoe, lagèe bali kap lé asèe. Ya kan? Meusti iluweue lagèe nyan ngon bajèe lagèe nyan. Malam nyoe nyang trok keunoe kon Abdul Wahid trok, Abdul Somad. Meusti Abdul Somad malam nyoe trok. Neujeuet jak neujak dong di sampéng Abdul Somad lakèe foto sigoe. Bajèe bulat teungku iluweue li, neujeuet jak meurumpok Abdul Somad. Meusti malam nyoe kon Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid hom lah kan. Ya kan. Meusti malam nyoe trok keunoe Abu Ulèe Titi. Abu Ulèe Titi geujak keunoe. Neujeuet dong di sampéng Abu Ulèe Titi neulakèe foto bajèe hana meusoe. Neujeuet, ha, ini aneh manusia. Ngon Abu Ulèe Titi hai jeuet meurumpok, ngon Abdul Somad hai jeuet meurumpok, ngon ulama hai jeuet meurumpok bajèe meunan. Tapi ngon Allah beuhe seumayang bajèe lagèe nyan. Kan cukôp aneh. Ngon Allah nyang peugöt Abdul Somad, Allah nyang peugöt Abu Ulèe Titi, tapi kadang ngon Allah jeuet seumayang hana meusoe bajèe. Nyan. Seumayang, seumayang, sok-sok jok pokok jih asai hana tinggai seumayang. Nyan alasan. Seumayang itu bukan hanya tergantung sah mantong, tapi punya adab. Beuna adab seumayang. Bèk sekedar sah. Meunyoe